So, muŋ ne mu Tarik Kacha le mu fo muŋ? No, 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 no. So, fast. Okay. Naata suntewolu la. So, Bora fele jaŋ. Sabally fele siiriŋ. Yes, I'm cutting my fast. You amputated your fast or you cut your fast? I'm cutting it. So, Bora, ɲaadii le mu? Sunkaroo be ɲaadii? Omar, alhamdulillahi rabbil alamina. Sunkaroo ŋa a suŋ, m be a kono le, m be a suŋ kaŋ kayira kono, n dunta a kono kayira kono, Ala maŋ finti la a kono kayira kono. Amin. Baawo seruŋ niŋ doolu ye a commencé, ɲinaŋ i te baluuriŋ. That's right. Doolu be baluuriŋ, i te kendeyaariŋ. I niŋ doolu ye a commencé ɲoo la, doolu be kasoo le la. Bii doolu be ŋataŋo le kono, doolu be detoo le kono, doolu be maraŋo le kono, doolu be buloo le kono. Bari Alamaa Ala ye bee so kayiroo la, n na saawante furoolu fanaŋ. Alamaa Ala ye i so neemoo niŋ laajaŋ kafaroo la. A ye arijannatu firdawsi dii i la. Yoo, bari i ye a loŋ, sunkaroo mu kari neemariŋ baa le ti. Yoo, bari Gambia sunkaroo, ate niŋ koleyaa le naata. A maŋ ke a niŋ neemoo le naata. M be ŋa a fo moo doolu saama, because ŋa sunkari jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Daanaka bii nte la age bii 42 years, ŋa wo soto le. So i ye sunkari jamaa le futuu? Bari m maŋ wo 42 bee suŋ de. Hani bari i ye jamaa le futuu. I ye a loŋ i ka a fo niŋ, doolu ka a fo le i ye sunkaroo faa le, doolu ka a fo i ye jamaa le futuu. Ok, ŋa wo loŋ baake. Wo mu na. Ntolu ka a suŋ ne ŋa a faa, ntolu buka a futuu. Doolu ye sunkaroo suŋ ne yaa. Sabally, i ye sunkaroo je this year. Sunkaroo be kaŋ jamaa le moyi la a la karoo la. I ye a loŋ cut the fast, nte be ko moo ɲene ne. Nte wo nene maŋ a moyi. Yoo, bari i ye a loŋ, Mandinka kaŋ. A kaŋ ɲoo, kumoo ɲiŋ i ka a ŋaniya siti le janniŋ i ye a fo. Hani sada i ka a ŋaniya siti. Kaŋ moyoo maŋ diyaa de. Kaŋ fula be bankoo kaŋ, don't joke with them. English lom ɲiŋ ti, Mandinka kaŋ, you don't joke with them. Yoo, feŋ saba fanaŋ be keriŋ i ka moo malundi kafoo kono. I si i hakiloo tu baake. Sunkutoo, faloo, English. I ka moo malundi kafoo kono. So, wolu ka moolu malundi ɲaadii? Of course. Bora ko feŋ saba le ka moolu malundi kafoo kono. Yes. Sunkutoo, faloo, English. I ka moo malundi kafoo kono le. Ɲaadii? Niŋ i kufanta doroŋ, i maŋ Angalewo moyi doroŋ, niŋ i kidita doroŋ, moolu be i je la le. Angalewo tanoo le wo ti. Ok. Faloo fanaŋ kolondaa la, niŋ i selita faloo kaŋ, moo bee be a fo la, Umaru Waali, Umaru Faa Sambu, Faa Bakar, niŋ a ye tudoo fayi doroŋ i be boyi la. Faloo ka moo malundi kafoo kono. Aduŋ sunkutoo maŋ ke kidiŋ kaŋ moo ti kafoo kono. Musoo niŋ i kidita a kaŋ kafoo kono doroŋ a si i malundi. Aduŋ i ye musoo je a haaɲiɲaa maŋ diyaa. Moo kana i neene. Because i ye a loŋ, ite ye a loŋ ne n ka daameŋ fo. Ŋa a loŋ ɲaadii? Ŋa a loŋ ɲaadii? No, no, no. N ŋa wo to bula jee doroŋ, ŋa i sutura, Sabally. Tubaabolu ka a fo experience is the best teacher. Correct. No, ɲiŋ tambita best teacher la. Ɲiŋ faŋ mu best siifaa meŋ ti fo, best woliyoo lom ɲiŋ ti. Best, best. Haa. Ok, i ye, comme ça, suŋ kuntuta. Jamaa bi jee i ka a fo le ko niŋ luntaŋo naata i ka a fo le ko wulaaroo batu foloo, niŋ moolu ye miŋ. Haa, niŋ i batu foloo fo miŋ jiyolu ye bo a la, walla niŋ ŋa suŋo tee. Haa, i si naa taa. Bari kaari suntewo batu, bari i buka a fo suŋ kuntoo batu. M be suŋ kuntu la. I ye a loŋ suruwaa kaŋo to i si a fo kañu dog, wo mu suruwaa kaŋo le ti. Yoo, bari ntelu la Mandinka kaŋo to, niŋ i ko i be a fo la wo ɲaa, a be manee la le. Wo time n ka a moyi de, i ka a fo le dog jot na Gambia. Waaw, dog jot na. Si Banjul. Bari i ye a loŋ, yeah. Dog jot na, a mu ka Banjul le promote. Si Banjul. No, no, bari i ye a loŋ, okay, okay, Omar. Yoo, the thing is, no, no, i ye a loŋ, Omar. No, no, Omar. Omar, n so domandiŋ. I ye a loŋ, suruwaalu ka a fo le dog jot na si biir Gambia. Ak li ko, si Banjul. Ak li ko wër, wala dandaŋ na saatoolu ti. Yoo, bari Mandinkoolu, n'wolu fanaŋ naata, i ka a fo le ko suntewo siita le Gambia bankoo kaŋ. Yoo, bari m buka English part moyi jee. Angalewo fanaŋ ka wo le fo break. Break. Ok, bari Radio Gambia wo tumoo ŋa a miira i ka ɲiŋ kaŋ le fo. Aniŋ fo kaŋ koteŋo le. Yoo, break ɲiŋ nte ka wo le moyi. But cut the fast, ŋa wo moyi kunuŋ koo le. Luŋ jumaa loŋ, sibiti luŋ loŋ. Sibitoo. Haa. Aduŋ a siifaa ka fulaŋ jaŋ ne. A ka, no. A ka manee baake le. Niŋ i ye a je wo le a tinna doolu bi jee sadaa. N na moo doolu buka soŋ sibiti luŋ kuuroo la. Doolu buka lafi sibiti luŋ sadaa bondoo la. Doolu buka maaɲoo taa ke a la. Jamaa faŋ bi jee, doolu ka kulliyoo sawundi a la. Moo jamaa bi jee faŋ hani i la taamoo niŋ i be a loo la a la. Jamaa bi jee ka a bondi sibitoo kaŋ, because a taata le saayiŋ fo a keta m bulu feŋ ti daameŋ ye a loŋ ko a sabatita le, kuu sabatiriŋo loŋ doolu ti. Yoo, i ye a loŋ Sabally, londoo doolu bi jee wolu maŋ safee. Haa, londoo doolu bi jee wolu safeeta, bari londoo doolu bi jee wolu maŋ safee de. Aduŋ wolu mu kuu sotoriŋolu le ti. Kuu daariŋolu le mu, ŋa wolu tara le. Niŋ ite maŋ a loŋ, i si a fo m maŋ a loŋ. Bari niŋ i ye a loŋ fanaŋ, i si a fo fanaŋ ŋa a loŋ. Yoo, saayiŋ n ka wo le fo i ye, bari kaari la suŋ kuntuta. Jamaa jamaa Mandinka kaŋo to. Sabally, Mandinka kaŋo dibita. A dinkata baake. I maŋ jamfa ɲoo la. A luukata aniŋ Araabu kaŋ. I luukata baake. Mandinka kaŋ. English, Araabu kaŋ. Umaru, ite ye a loŋ n ka miŋ fo, ɲinnu i luukata baake le, i dinkata le. I buka ɲappi a kaŋ. Tomboroŋ ŋaniŋo loŋ, niŋ i ɲappita a kaŋ a be i soo la. Saayiŋ problemoo miŋ bi jee, wo tumoo i ka a moyi le, niŋ i ye a moyi Umaru, hani n na dindiyaa waatoo, kaari la sunkuntuta, jamaa bi jee a ka ke lanjuuroo le ti. Doolu bi jee, a sooyaa ma foonota. Yoo, Ala maa tulandi a ye, moolu si i hakkoo tuɲa, diyaamoo maŋ diyaa. Walla a maarii ye a la jonkoŋ, a maarii taata jonkoŋo la, walla a maarii ye kuuroo je. Jamaa bi jee i ka a fo le ko sunkuntuta. Yaa, bari niŋ ɲiŋ miŋ keta teŋ, moolu ka a fo ko cut the fast. Yoo, cut the fast, ŋa a miira direct translation wo le keta jee. So, comme ça, kaŋo buka baŋ moyi. Saayiŋ niŋ ate le kaŋ, wo time niŋ ali ye siŋo teyi. I ye a loŋ moolu ka taa ka alifaalu kontoŋ. Atelu ka muŋ ne fo? I ye a loŋ dulaalu la siidulaalu fatata. I be meŋ na, niŋ sunkaroo banta, i be ko le ɲini. Hani niŋ i ye suŋo teyi luŋ wo luŋ. Non, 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 non. Ntolu la Wuli, i ka a fo le nuŋ ko ali niŋ karaja. Niŋ i ye suŋo teyi fo ali ye fitiroo sali, ali pareeta. Fo ali fanaŋ na kamaniŋ taa, i bota ɲoo kono le domandiŋ. Haa, i ye a loŋ, Mandinkoo bee mu Mandinkoo le ti. Yoo, comme ça. Bari niŋ Ɲaaninkoo diyaamuta, n ka a suutee. Non, niŋ Ɲaaninkoo diyaamuta, Kiyankoo diyaamuta. Kombonkoo niŋ a diyaamuta, hani m maŋ a je, niŋ ŋa a la kaŋo moyi, m be a loŋ na ko a bota Kombo le. Very good. Haa. Wuli, Sandu, Ɲaani, daanaka ntelu le feneŋ fenketa domandiŋ. Ntelu le fenketa ɲoo kaŋ baake, n na accent ye ɲoo maa domandiŋ. Yoo, bari hani Mandinkoolu fanaŋ, hani Ɲaani fanaŋ kono, minnu bota ntelu la Maafa la, ntelu la Ɲaani Karantabaloo en. Niŋ i ye Mandinka kaŋ fo, aniŋ Saame fanaŋ, minnu fanaŋ bota Saame, niŋ wolu fanaŋ ye Mandinka kaŋ fo, i ka difference je le. Saame faŋo la Mandinka kaŋ niŋ Wuli la Mandinka kaŋ le lafita. Niŋ i ye Ɲaani fo, hani i maŋ Saame fo de. Haa, aniŋ i ye a loŋ, i ye a loŋ i ka a fo le Saame district. I ye a loŋ ɲaamiŋ. Tubaaboolu ye a fatamfansi ɲaamiŋ. Haa, i ye a loŋ niŋ i ko Ɲaani, i ye a loŋ Ɲaani karoo janfata le. I ye a loŋ Ɲaani, niŋ i ko Ɲaani, Kuntaawuru ɲoolu bee be Ɲaani le kono. Bari i ye a loŋ ɲiŋ député mara bankoolu le teŋ. M be a fo la Ɲaani Lower, fo i ka a fo Ɲaani East, fo Ɲaani West, wo siifaalu, wo te Ɲaani de. Bari Saame le wo. Niŋ i ye a je m be murundi kaŋ koo kaŋ, saayiŋ n dunta M Sabally fans club le, ŋa a loŋ Aja Binta be i lamoyi kaŋ, ate bota Ɲaani le. Honorable Lamin Cissé ɲoolu bi jee, Saja Cissé ɲoolu, saayiŋ Ɲaani niŋ Saame, ɲoo seeyaa le ka tara jee. Haa. Non, Saame faŋo mu in the heart of Ɲaani le ti. So n si a fo Ɲaani doroŋ. Haa, ŋa a fo doroŋ Ɲaani. Comme ça, m be miŋ ma, i ye a loŋ ko hani dulaa doolu faŋolu bi jee, saatewo doolu faŋolu bi jee, ali la accent faŋ ka fata le. M be wo le la, wo le ye a tinna n ko i ye niŋ Kombonkoo diyaamuta. Haa. Niŋ ŋa a kaŋo moyi, hani m maŋ a je, m be a loŋ ko ɲiŋ mu Kombonkoo. Haa. Niŋ Ɲaaninkoo diyaamuta, Aja Binta. Doolu bi jee n ka a fo a ye Ɲaaninka kaŋo fo le. Nde. Bari Alhaji Bora, janniŋ i be taa, Jaados ɲoolu be i lamoyi kaŋ forumoo kono, i ko cut the fast, Angale kaŋo. A maŋ ɲiiɲaa, suŋo niŋ a kuntuta Mandinka kaŋo to, aniŋ niŋ a teyita a maŋ kiliŋ. Suŋo la kuntoo, wo ka ke lanjuuroo le. Jamaa bi jee a ka ke la, kaari la suŋ kuntuta. Lanjuuroo le. Lanjuuroo le ka ke. Cut the fast maŋ ɲaŋ na fo la. Cut the fast maŋ ɲaŋ na fo la. Aduŋ kuntoo, cut in English, niŋ i be a translate la Mandinka kaŋo to, i be a fasari la moo ye Mandinka kaŋo to. Wo loŋ cut mean ka a kuntu. Fula kaŋo to taju. Fo to, wo tajugol. Fo to tooɲaa ti ko, yoo, ke niŋ i naata Suruwaa kaŋo to, i ko domandiŋ doroŋ. Nte fuloo. N ko, Madu, ŋa a fo i ye. Niŋ la, niŋ su, bari Madu, n kana jee faŋ fo, dindiŋolu taata sali boo la. So after a filita, so Suruwaa, a bota Serekunda, Suruwaa, so koridaa ɲiŋ be ali la maafaŋo la. Min a fo la ali la maafaŋo la. Ali la maafaŋo la. Nte ali la maafaŋo la, a fo la ali la maafaŋo la. So i maŋ dindiŋo ɲiŋ pour ka a ɲininkaa i bota muntoo le. Suwo kono moo maŋ a fo noo Suruwaa kaŋo to. So i ko a ye ko n barimaa doo be Serekunda, wo ka taa marché, waafiroo la marché to. Non, i ko siiraŋo dindiŋo la, i ko a ye ko niŋ wo naata. Comme a ye siiraŋo dii a la, a siita. Kabiriŋ wo naata, i ko a ye ko n na ɲiŋ dindiŋo filita le. Saayiŋ, bari ntelu maŋ a loŋ, n be a ɲininkaa la, a bota daameŋ. So ate naata dindiŋo ɲininkaa, fo a fisa niŋ fo a kabaku. A ko dindiŋo ko yoo, fo kaayi. Fo kaayi. Dindiŋo ko a ye Serekunda le a kaayi. Anduŋ. Thank you. Mante. So i ko, bari ŋa a moyi niŋ i fanaŋ ŋa kaŋo ɲiŋ moyi baake le. Suruwaa kaŋo. Omar, i ye a loŋ n ka a fo i ye le kankuwo, nte ka n hakkiloo le tu kaŋo to. Kaŋo le mu ɲiŋ ti, musoo, faloo, i ka moo malundi kafoo kono. That's right. Hakkili tuubaa, kaŋo maŋ ke kidiŋ kaŋ feŋ ti. I ye a loŋ kaŋo maŋ ke, kaŋo i buka i faŋ forcer, niŋ i maŋ a moyi, i be a karaŋ na le. Niŋ i maŋ kaŋ moyi, i be a karaŋ na le. I ye a loŋ ka sii kuluŋ daa la, aniŋ i ye ɲoo senoo loo, i maŋ ke kiliŋ ti, Sabali. Ɲoo ka tu kuluŋo le to. Kulundaa la siyoo maŋ a ke ne feŋ loŋ tubaaɲi seɲoo to. Omar Wali ɲolu ka wo le maabii, a ka tuu daameŋ. A ka tuu daameŋ. Nte niŋ ite ka taa sene dulaa. Correct. So n ka, m baduŋ ŋa a fo nte ye a bee le sene. No, bari Umar, n ka daameŋ fo i ye, ite, you know. Saabaalu ka miŋ fo i ye. Omar, alitelu mu kulundaa la siilaalu le. Haa. I ye a je le. Ite faŋo maŋ ɲoo kunsitoo loŋ sako ɲoo bajoo. Jamaa le ye wo fo i ye. I ye a loŋ ɲoo kunsitoo bi jee le, ɲoo bajoo. M baduŋ ŋa a fo i ye. A niŋ a la kumbiyaa ɲiŋ kuwolu. Ŋa niŋ ŋa i loŋ ne de, nte ka paduŋo siti le. No, ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ. Ɲoo paduŋo. N ka i batandi le. Paduŋo niŋ pakankoo bondi ɲoo to. A ye i bee loŋ ne. A niŋ a la kumbiyaa. Hani, i ye a loŋ. Ŋa a loŋ ne. Bari i ye a loŋ, a niŋ a la kumbiyaa maŋ ke Keebaa Jayira. Haa, ok. Omar, tooɲaa, tooɲaa, Ala ye i so le. Wo fanaŋ te jaha, because wo le mu ɲiŋ ti ŋa i yooti le. Ŋa i jayi n naata baroo dundaa kono. N ko bari a saabari i la ɲiŋ loŋ silipoo ɲiiɲaata bari, niŋ i ye a buloo kofo n ɲe. Hani bii de, i ye a loŋ Mandinka kaŋo faŋo to saabali. Niŋ moo ko, he, bari moo saabali la kuwo diyaata n ɲe. Ŋa saabali kanu. Bari hani fo a la ɲiŋ jikoo, saabali kanoo dasata le. Niŋ moo ye i kanu, a ka i kanu laalaa le. Haa, bari i ye saabali. A foloo de. But, wo but miŋ ye wo dundi, wo lemu baroo ɲiŋ ti. Kodi, yoo, wo le ye a tinna nte ko moo ye ko, niŋ moo ko i ye ŋa i kanu, bari a ko ŋa kaari kanu, bari fo a la ɲiŋ daajikoo. Saayiŋ ŋa Aja Binta la ɲaaninka kaŋo fo suutee. Doolu bi jee niŋ complain ka a fo, bari kana baroo duŋ a koto. Haa, bari. Ɲiŋ ne mu. Bari niŋ i ye bari ki jee doroŋ, i ye a tiɲaa le. Haa. A ka munta le Mandinkoolu ka meŋ fo. Niŋ i ko moo ye ko tuura, a ka kontaŋ le, bari i ye a loŋ niŋ i ko a ye ninso, a buka diyaamu. Haa. So wo le, kaari fele, tuura, i ye a je a maarii ye kontaŋ le, bari niŋ i ko a ye, i la ka, wo le ye a tinna kumoo kono kumaayaata, back to the subject. Cutting the fast, a maŋ ɲiiɲaa. Break the fast, wo le sahaata. Yes. Suŋo la kuntoo Mandinka kaŋo to, taŋoo le. Mr President, gara ŋe maane, suŋo be sunkaroo le kono, kumoolu keseŋ. No, ayi, bora i ko sunkutoo. Sunkutoo. Faloo. Aniŋ Angale kaŋ. Aniŋ Angale kaŋ. A ka moo barandi, a ka moo malundi. I ye a loŋ meŋ fo. N be wo ke la n na taŋo le ti. Wallahi azim. Saabali musoo ka bo moo koto le. Faloo fanaŋ ka moo malundi kolondaa la. Kaŋ ka moo malundi jaŋ. Because kaŋ maŋ ke kidiŋ kaŋ feŋ ti, fo i ye a moyi. Aduŋ kaŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko kaari ye haftaani ɲiŋ maa le duŋ, kaari ye paree le, palaasoo niŋ kaŋ moyoo maŋ ke kiliŋ ti. Kodi sotoo niŋ kaŋ moyoo maŋ ke kiliŋ ti. Yoo, doo bi jee a la londoo maŋ jamfa, karaŋ daa maŋ jamfa, bari a ye kaŋ moyi. Doo bi jee a karanta, bari a maŋ kaŋ moyi. I ye a loŋ, Umar, alitelu bee ye a loŋ n ka diyaamu fannaa miŋ na. Because i ye a loŋ, wo ŋo bee wo loŋ. Yoo, kaŋ fanaŋ mu Ala la soori feŋ ne ti. Kaŋ fanaŋ mu a fansuŋ kaawa kuu feŋ ne ti. I si moo doo je Umar, a maŋ taa hani janniŋ Saudi. Bari niŋ a loota mimbaroo kaŋ, niŋ a diyaamuta duniyaa bee ka a kanu. I si moo je a si Saudi kaŋ, a ye kuwo bee ke, diyaamoo ka koleyaa a bulu kawandoo la fannaa la. Ɲiŋ bee mu Ala la sooroo le ti. I ye moo doo fanaŋ je a maŋ kaŋ moyi de. I ka a moyi moolu ka a fo kaari mu diyaamulaa ti. Moo doo bi jee wo daa le warata, bari a hakkiloo maŋ wara. I ye a loŋ daa waroo niŋ hakkili waroo maŋ ke kiliŋ ti. No, jamaa bi jee i maŋ ɲiŋ loŋ. Moo jamaa be Gambia jaŋ, moolu ka a fo i ka diyaamu, i ka diyaamu, diyaamulaa te i ti de. I daa le warata. I ye a loŋ, haa. Hakkiloo mu kuu baa ti. Hakkiloo. Mbaduŋ, i ye a loŋ, i ko hakkiloo bulandi moo la kuwo la de, bari nte haɲilaa t'o fo la. Haa. I ko daa waroo niŋ hakkilimaa maa. Bila, saabali, you know n ka miŋ fo i ye. Kaŋ Kalifa Jaabi. Allahu akbar. I ye a loŋ, loŋ tiima. Alo, ok. I ko time niŋ musoo ye a faŋ soto. Niŋ i taata i ka a ye ko kaari la musoo jiidita le, a faŋ soto. A la duwaa be, a ka a daamuta meŋ na, wo le mu Ala maŋ a ke la hakkilimaa ti. So moolu ka a ye, luŋ doo i ka a ye ko bari mooroo. Kaari, niŋ i ko ite waati waati kaari la musoo. Omar, cut the fast le bi jaŋ de. Camera loŋ ko. You are cutting your fast or you are amputating your fast. Bari ke, i be fa enjoy kaŋ baake le. So, i ka a ye ko niŋ waati waati niŋ moo la musoo ye a faŋ soto, niŋ moolu ko i ye ko, comme niŋ kaari la musoo ye a faŋ soto, i la duwaa taata naata a ka ke meŋ ti, Ala maŋ a ke la hakkilimaa. Omar Sakatu, i ye a loŋ n be diyaamu kaŋ bii moolu le. I ye a loŋ niŋ bii moo filita, i ka bii moo le bula a ɲiniŋ. Niŋ bii moo banta, i ka bii moo le bula a be a dee la, sutura la. Right. Bari niŋ i ko niŋ a ye a faŋ soto, saayiŋ dindiŋolu jamaa bi jee, i maŋ faŋ sotoo ɲiŋ loŋ. Ok. Comme niŋ moo la musoo wuluuta. Haa, because a ye yitandi i la ko a wuluuta walla a jiidita. Haa. Because faŋ sotoo doo fanaŋ bi jee, Mandinka kaŋ la fannaa doo fanaŋ bi jee, kaari ye a faŋ soto a faŋ na. I ye a loŋ faŋ sotoo doo bi jee, wo maŋ ke jiidoo ti, bari wo maneeta le. Haa. Puru i ye a koyindi dindiŋolu ma. He, Mandinka kaŋo, i ye a loŋ muŋ na nafa moolu buka, moolu Mandinka kaŋo moyi saayiŋ. Haa. Wo le na, wo le n jaaxali. Yes, i ye a loŋ wo le na ko niŋ moo, i ye a loŋ Omar Saba, i ka a je le, he, kaari ye, he, maalu kuu ntelu nene soto jana. Kaari nene ye a faŋ soto kafoo kono. Haa, wo ka mane, bari wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ a jiidita. Ala ye a musoo harijee diŋo la. Puru bii jamaa labaŋ dindiŋolu si a understand. N'o te i si a fo Sabally niŋ Booraɲolu biriŋ i ye koddi faasi ke ko niŋ musoo ye a faŋ soto. Faŋ sotoo ɲaadii, Umar Wali ka meŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ Ala ye a so jiidoo la. A jiidita, a jiidita, a ye a faŋ kuŋ soto, a ye dinkuŋ bota, moo kuŋo maŋ tu jee. Niŋ i taata Ala ye kaŋ kalifa taala, Ala maa kiisoo niŋ neemoo be a ye. Niŋ i futata a ma, a ka muŋ ne fo, duwaa meŋ a ka a ke dindiŋo ye, Ala maa a ke la hakkilimaa ti. Hakkilimaa ti, yeah. Yes. Umar Bolo to puru ŋa a koyindi. Wo lem, so ko waati a ka a fo le Ala maa a ke la hakkilimaa ti. So luŋ do i ye a ɲininkaa, i ko a ye ko, muŋ ne na hakkiloo kummaayaa, a ko hadamadiŋ hakkilintaŋo ka meŋ tiɲaa faŋo ye, a jawoolu faŋolu buka wo tiɲaa a ye. A tooɲaa. So, means ko, hadamadiŋo meŋ sondomoo maŋ fata faa. Ŋa kumoo moyi le, ŋa kumoo kotoo loŋ ne. Kumoo barakata le. Kayi Araaboolu ka a fo le sadakta. Sadakta. Wo le ye tooɲaa fo. Sabally, n lafita i ɲininkaa la. I ka feŋ jamaa le saŋ supermarketoo to. I ka taa i ye layaŋ saŋ, i ye taamisoolu saŋ, i ye feŋ saŋ. I nene niŋ moo benta a ko i ye hakkiloo fele n bulu, n be a waafi. Yoo, hakkiloo buka waafi. Niŋ a ka waafi, nte fanaŋ nene maŋ Kuyaate kundankoolu je niŋ i ye a saŋ. Hakkiloo waafita, n nene maŋ a je. Umaru, wala naŋ ko i ko Sabally, waatoo doolu, a ka kaawakuyaa le doroŋ. Hakkiloo mu Ala la feŋ ne ti. Aduŋ niŋ Ala ye a dii i la. Niŋ i ka ɲiŋ miŋ je, kaari maŋ wasa. Kaari hadumeta. Kaari hadumeta. Kaari maŋ wasa. Kaari maŋ miira soto. A la hakkiloo lom. Kitaaboo ko le, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathira. Hakkiloo aniŋ hikma, i ye ɲoo soto le. Ala ko niŋ a ye a dii i la, a ye fisamanteyaa baa le dii i la. A banta. Omar la kumoo ŋa a moyi le. I ye a loŋ n be Wali. Alhaji Ousseynou Bari, Alhaji Ousseynou ka n samba la Omar Wali kaŋ ne. Batu ŋa kumoo futandi. Omar Wali ɲolu ka tara Wali le ne doroŋ. A ko ŋa a fo Omar Wali ye ko, i ye foɲo Wali wala. Saayiŋ ŋa kumoo fo le, ite le n na seedoo ti. Sa Omar ye wo moyi le. Ousainou Darboe bii faŋo ŋa a call le, n ko a ye ko, n ɲanta ka interview le soto. A ko n ɲe, haa, Omar Wali, yeah, yeah. N ko a ye, my friend, i lamoyi foloo, nte ka i call meŋ na. Haa, n ko a ye kori i sunta, a ko n ɲe, yeah, yeah, ntelu ka suŋ ne, haa, haa, haa. Omar, nte faŋo jawuyaata a la, bari a ka suŋ ne. Ah, ok. Nte faŋo jawuyaata a la, n na friend noŋ de, bari a ka suŋ ne de, mama ka suŋ ne. I ye a je, Sabally. Hakkiloo mu feŋ baa le ti. Aduŋ i buka a je ɲaadii. I ka a fo le kaari ɲaada, ɲiŋ ɲaata, kaari ɲaada. Bari a hakkiloo, hakkilimaa le fanaŋ ka hakkilimaa la hakkilimaayaa kuwo loŋ. I ye a loŋ hakkilintaŋolu dammaa niŋ i be siiriŋ, moolu buka bo. N maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi. I ye hakkiloo je, ŋa a fo i ye le, n ko i ye ko naafulu tiiyaa te, sani tiiyaa te, a maŋ ke wori tigi ti, a maŋ ke bannaa tiiyaa ti. Ka a fo kaari mu bannaa le ti, kaari mu ɲiŋ ti. Hakkiloo, i si moo je, Sabally, a la kontoŋo niŋ a la siimaŋo si ka koleyaa a bulu. Bari Sabally, Ala, niŋ a diyaamuta daa wo daa, moolu si kontaani. Hani i loota a siŋ kaŋ, a si sabari. Hani i ye i naa deŋ feŋ la, niŋ i ye a domo a te feŋ fo la. I ka ɲiŋ hadumoo miŋ bee moyi, a bee mu hakkilintaŋyaa le ti. Bari n'o te moo doolu bi jee, wolu ye miŋ soto duniyaa kono, wolu niŋ moolu maŋ ɲaŋ na duŋ na ɲoo la. Fo i moo loŋ. I ye a loŋ ko fo n be problemoo miŋ kono ɲiŋ bankoo kono jaŋ, n be hakkili problemoo le be kono, ntelu be wo le kono jaŋ. Bari niŋ i ye a fo, i si a fo i bulata moolu la le. Bari hakkili problemoo le be ntelu la jaŋ de. Alhaji Bora, ŋa ko Omar Wali ye, ŋa a la kumoo moyi le. N ko a faŋo la star Jaliba Kuyate. A ko beeloo ye diyaa kumoo ye. Baa bee foo maŋ diyaa i ye. Suwo kuuta siinoo la. Ali ŋa talla, n'o te kuu si a faa wulu, kuu si a tii loo. I ye a loŋ fanaŋ Mandinkoolu naata sandoo doo fo to. I ko kinoo bee domoo le ye fisaa ka kumoo bee fo. Haa. Hakkilimaa le fanaŋ be wo la. Because nene niŋ moo doo benta, n ko a ye ko n ka taa julu landoo le to. A ye n jiibee, a ko n ɲe naa. A ko n ɲe i ka taa julu landoo le to. Mandinka diŋo lom de. Bari i ye a loŋ buta a wuluuta ɲiŋ, baawo n ka loo tubaabu kundaa. Baawo niŋ miŋ wuluuta Greater Banjul ka. A je, i ko a wuluuta. Haa. Bari n ko a ye ko, n bi taa kaŋ julu landoo le to. A ko n ɲe Bora, muŋ julu siifaa lom? N ko a ye ko duŋ nte si siloo muta baŋ, julu kesoo ye tara sitiriŋ dulaa to, n ko n ka taa wo le firiŋ ka wo landi. N ko a ye niŋ musoolu kee banta walla musoo kee banta, a ka tikoo miŋ siti, ka faani koyoo miŋ laa a la tikoo kaŋ ka a siti a kuŋo to. I ka a fo le ko kaari ye juloo taa le. Wo landi luŋ keebaalu ka a fo le ko i la julu landoo. N ko a ye n bi taa kaŋ julu landoo le to. N ko a ye furujaalu la tikoo, furujaalu la tika koyoo miŋ i be a landi la. Niŋ a be landi la luŋ meŋ na, keebaalu ka a fo le ko julu landoo. Haa, puru i si wo loŋ. So, i ye a loŋ, ŋa a miira i la Mandinka kaŋo was so deep for the guy. Because i ye a loŋ doolu ka a fo a be, niŋ i ko julu landoo, jamaa te a faham noo la bii. A ka munta le niŋ i ko doolu ye ko muŋ ne mu santo kuntaŋo ti. Haa, bari i ye a loŋ meŋ mu, saabu i ye a loŋ nte la boloŋ kono ko, i ye a loŋ, a maŋ ke ko de wo so deep de. Wo faŋ, ite ka deep miŋ fo, wo faŋ le maŋ deep. Alhaji Bora, a deepta le. Yeah. Kaatu i ko niŋ bii moo filita, i ka muŋ ne ke? I ka bii moo le bula ɲiniŋ. Haa, so niŋ n be diyaamu la bii moolu ye, n be bii kumoo le fo la i ye. Walaa daa miŋ be jee wo le, n se muru n na kaŋolu kaŋ, ŋa a karaŋ, ŋa fo n na dindiŋolu karandi a la. Kaatu i ye a je hadamadiŋolu, moolu, lasiloolu, bankoolu, danbewolu, koorewolu. Niŋ i foota i la kaŋo la, i ka foo a bee le la. Asia niŋ Africa, m bee ye independence soto around the same time. Muŋ na na Asia ye Africa daŋ? I ka karaŋo ke i la kaŋo le la. Muŋ na na hani bii ntolu maŋ n na dindiŋolu karandi noo n na kaŋolu la? Muŋ ne ye a tinna hani bii n na dipitee buŋo to, Sidiya Jaata, n be a tentu la, n be a jayi la. Niŋ a maŋ tara parti kiliŋ ɲaa wo ɲaa, a ye a kata le de. A nana, i ye Mandinka kaŋo fo le, speaker ko a ye, "I don't know that language." Wo luŋ n kamfaata baake le, Alhaji Bora. Bari ŋa daŋ wo to, ŋa continuer kacaa la. Ŋa a moyi, Adama maŋ a fo de, ŋa a moyi a la Sirif Diba fanaŋ ye a fo le, a ko niŋ sawu ndawo maŋ sawu, niŋ kudaa maŋ sawu. Sirif Mustapha Diba ye a fo le. Haa. Buba Njaay ɲolu la Sirif. Walimaŋ. Lambay Mori Bolong. I ko, i ye a loŋ Jawara buka a too fo, a ka a fo le Ba Mustapha Diŋo. I ko wo time politikoo be keeriŋ, ate bi jee, Ala maŋ neema kele be, Wa Juwara bi jee. Sirif, itelu le politikoo, Sarata Kawali Fooɲi. Ate la flaagoo be dendiŋ yiri doo, bantanjuu kiliŋo bala. Ba Mustapha faŋ ko de, Ba Mustapha Diŋo fanaŋ na flaagoo be dendiŋ. Wa fanaŋ na, a ko i ye ko bari bantanjuu kiliŋo bala three political party leaders la flaagoo bi jee. A ko i ye ko, he, Jawara futata. I ye a loŋ a ye tolerance soto le. A ko i ye ko bari ate la ɲiŋ saatoo tooɲaa tooɲaa, ali la alifaalu ye ɲiŋ saatoo toolaa kuu le. I ko a ye muŋ ne keta? A ko i ye ko nte la bandeeroo fele, be ɲiŋ bantanjuwo bala. Wa, meŋ ka a faŋ kumandi Baroo dii la. I ye a loŋ Wa maŋ, a fanaŋ na bandeeroo be ɲiŋ, a fanaŋ be ɲiŋ bantanjuwo bala. Aniŋ fenke, a too duŋ, Ba Mustapha Diŋo, because a buka Sirif je as a Omar Wali, walaa daa le be jee. Walaa na ɲaatonkayaa, a maŋ ke moo bee la siloo ti. Sir Dawda Kairaba Jawara, ɲaaninkoo leŋ, Alhaji Bora ɲolu la moo leŋ. Ɲaaninkoo, Mandinka kaŋo to, niŋ ŋa a fo fooɲaa be sooɲaa to, doolu si a fo ko ŋa itolu neŋ ne. Bari n si a fo le ɲaaninkoolu, they are cultured people. Araaboolu ka a fo muŋ ye adab. His Excellency Sir Dawda Kairaba Jawara, the founding republic, the founding president of the Republic of the Gambia, a ye adab le tandi jee. I niŋ moo si politikoo ke noo le, i maŋ a neŋ, i maŋ a dooyaa, sako i ka meŋ kumandi i faa la. Omar Wali, wo le n na jansoo ti, ye ali continue ali la kacaa la. So, the same day, a ko i ye ko, comme bantanjuu kiliŋo bala, moo saba la flaagoo bi jee. And this bandeeroo bi jee rather. These are opponents. A ko i ye ko bari tooɲaa tooɲaa, Wa Kawali wo be ate la ɲiŋ saatoo. Saatoo too moo. Bari lesinoo fanaŋ bi jee. Haa. N be Foɲinkoolu la jamaanoo le to. That's right. Foɲi dipitewolu, n be i bee congratulate. Baba la commando, a be Foɲi dipitewolu salute la. Compliment o aniŋ respect o. Wo keta Foɲi le. Tolerance le be Foɲi, wo le ye a tinna Banlela fula, saba, i maŋ tara parti kiliŋ, i be yiri kiliŋ. Foɲi mara maŋ ke duŋ tanki politikoo to. Aniŋ wo lem, anduŋ ɲiŋ mu waati meeriŋ baa le ti de. I ye a loŋ, Umaru, nte mu dindiŋo le ti, i ka daameŋ fo. Bari n fanaŋ Jawara la domandiŋ dindiŋ nte fanaŋ ɲaa ye wo je. His Excellency, n na Sir Dawda Kairaba Jawara. I ye a loŋ, n nene ŋa a fo moo doo ye, n ko a ye ko, alifaa foloolu minnu naata, i ye n na bankoo barakoo keŋ koo le. Haa, i ye a samba le. Jawara ɲolu ye marali siifaa miŋ ke, i ye samba siifaa miŋ ke ɲiŋ bankoo la. Jawara ɲolu la maraloo, i ye moolu la baadiyaa le sunkuru, i ye moolu ke kiliŋ ti, i ye teebeŋ kambeŋ sabatindi, i maŋ fatamfansoo ke. Niŋ i be Jawara la kumoo fo la, i be a fo la le i te a baŋ na. Jawara le mu mansa ti miŋ ye a loŋ ko a moolu ka a fo a maŋ soŋ a ye a dookuu la. Jawara te a ye a dookuu la. A be a dookuu la muŋ na? Taxpayers money. Aniŋ ŋereere le mu. Yeah, no, n ka wo le fo moolu ye. Bii niŋ Jawara ye wo dookuu bii, moo bee ye Jawara la keebaayaa je le. Jawara ka keebaayaa ɲaamiŋ, Jawara baloo ka mala mala le ko nooroo, i faŋ ka a jiibee loŋ ne ko ɲiŋ president kotoo loŋ, bari wallahi Ala la moo ɲimmaa loŋ. Alhaji Bora, n taata Ɲaani Barajali. N futata Barajali Tenda. His Excellency Sir Dawda Kairaba Jawara, i ye a baamaa la nataaloo tandi n na. Haa, Aja Mama, baamaa. Jaloolu ka a fo ɲaameŋ, doolu bi jee la Mandinka kaŋo ka dibi n fee, bari ŋa a moyi i ka a fo le musu boyite naaree wuluu la. Maamaa ye naaree wuluu, Jawara. Jawara maŋ joloŋ santo. Ŋa muru n na aadoo to, ŋa kesendiroo ke, moo wo moo niŋ i la siloo lem. Haa. Haa. I ye a je, comme ça, n lafita ka daameŋ fo moo le. I ye i yaa dookuu, bankoo la kodoo i ye a taa, i ye taa i ye i yaa dookuu. A be i nafaa la muŋ ne la? Because bii Jawara be daameŋ bii, a be miŋ kono bii, ate doroŋ ne be wo kono. Aduŋ bee ye a loŋ ko bii n ka jikoo miŋ soto a be arijanna le. Ka bankoo la kodoo taa ka taa barajaalu dookuu a la, Jawara te a ke la. Kana dookuu fo de. Yam. Meŋ be a ke kaŋ, wolu maŋ i yaa dookuu, i ye suuɲaaroo le ke, i taata i yaa ɲarandi. Wo niŋ dookuwo maŋ ke. Wo niŋ dookuwo maŋ ke kiliŋ ti. Saa Dawda mu foroo le ti, ate te wo ke la. A maŋ mansionoo loo Barajali. A maŋ a loo. Yoo, bari 22 million dollars mansion. A maŋ a loo Barajali. A maŋ a loo. Be pare niŋ i naata a jiibee, moolu ka Saawal kam dala bula, i ye a loŋ bula musoo ka teelindiri. I ye a loŋ, no, sorry. I ye a loŋ niŋ i ko i be a fo la ɲaa, niŋ i ko i be a fo la ɲaa, bii, i ye a loŋ boko lo Gambia bee mu bula musoolu ti. Ok. Ɲiniŋ ka n na fannaa. Ok, i la fannaa fo. Haa, because miŋ mu problemoo ti bii. Bii miŋ be kunteema yeloo buka kankari. Fo te tooɲaa ti. I ko niŋ ɲaamaatoo ko ali maa sambiloo boyi la n bee kaŋ. A be, jumaa le be kaari? Yoo, Gambia be problemoo miŋ kono bii. I be dookuu la baŋ, kodi be i bulu baŋ, kodi te i bulu baŋ. Ɲiŋ bankoo be siiriŋ timing bomoo le kaŋ. I will tell you that. N maŋ a fo ko fitina loo ko la, bari crisis miŋ be ɲiŋ saatoo kono bii. Moo wo moo niŋ i la musoo baŋ, i baariŋ musoo baŋ, i binki baŋ, i mama, niŋ a taata marisee to, a ka domoroo saŋ daa ɲaadii le la? N bee buka taa lopitaani kiliŋo le to? N diŋolu bee be education system, hani private school olu, i bee be bankoo le kaŋ jaŋ. Education system kiliŋo le be a bee samba kaŋ. Saayiŋ jumaa la kuŋo bota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii? Fueloo i ka a saŋ miŋ na, moolu ka a saŋ wo le. So, moo mu ne, kuwo doo bi jee, a maŋ ke ko teelindiroo lem de. I ye a loŋ miŋ ɲanta, aniŋ miŋ be keeriŋ, aniŋ teelindiroo, i maŋ ke kiliŋ ti de. Saabaalu wo fo a ye. Haa, meŋ ɲanta, aniŋ meŋ be keeriŋ, wo niŋ teelindiroo, i maŋ ke kiliŋ ti. Journalistolu le, i ka i hakkiloo tu baake, niŋ ntolu politicianolu be sii la, i ka i hakkiloo tu. Haa, bari i ye a loŋ fanaŋ te diŋ fantaŋo bula la moo kono jaŋ. Haa, wo fanaŋ bi jee. Ka diŋ fantaŋo bula moolu kono jaŋ, bii wo jamaanoo bota. Ɲaaninkoolu la Alhaji Bora be siiriŋ. Haa, tooɲaa lem. Wo le naŋ kay mbatu ŋa jee koyindi i ma. I ye a loŋ niŋ i diyaamuta saayiŋ, m be saayiŋ miŋ to bii. Niŋ i diyaamuta i ko i be teelindiroo la. Bari Siisee Duntuŋo ko, a ko kuma mandi, wo le ye a tinna jaŋ naata ka kuma, a ka a faŋ lipa foloo. Haa, i ye a loŋ m be kuma kiliŋ, i ye a loŋ ntelu maŋ ke Siisee ti. Aduŋ jaŋ, fo te tooɲaa ti, wo fo a ye de. Siisee kundaŋ kati jaŋ. Aduŋ nte te n faŋ lipa la jaŋ. Janniŋ Siisee ko, a ko kuma mandi, a wa na niŋ Siisee jaŋ na be koko le la. I ye a loŋ muŋ ne ma, nene ŋa a fo moo doo ye. A ko ɲe Bora kuma mandi, n ko a ye ko, niŋ i ye fo kumoo loŋ, kumoo diyaata le. Haa, niŋ i ye fo kumoo loŋ. Haa, kumoo diyaata le. I ye a loŋ jumaa le maŋ lafi tooɲaa la. Haa? N na karuntuŋo buka lafi tooɲaa la. Bari a sondomoo buka balaŋ a la. I laata wo la le. I suufoo, i baloo dulaa bee jali, baa ye a fo le bankoo la jali ŋaara. A ko sondomoo nene maŋ balaŋ tooɲaa la, Umaru. Yoo, conscience, ŋa a miira i ka a fo le conscience. Right, fo te. Ŋa a miira n noto correct al, janniŋ nte fanaŋ ŋa naa a fo jaŋ ko defense. Duniyaa la ɲaa be neŋ ke TikTok. But conscience never deny. A nene maŋ hadamadiŋo soosoo. Haa, i la hakkiloo niŋ i la miirayaa niŋ i la jeeroo. Wallahi, wo nene maŋ hadamadiŋo deny. A ye moo jamaa le faŋo faa. I ye a moyi, a ye moo jamaa le faa, a ye moo jamaa le mone. Bari Gambia miŋ mu problemoo ti, m be naafikiyaa le bula la. Umaru, ali ŋa naafikiyaa bula, ŋa tooɲaa sabatindi. Wo lem de. Nte te diyaamu la n na oncle le be palaasoo to, m maŋ taa. I ye a moyi, nte te diyaamu la n na brother le be dookuu ɲiniŋ la, m maŋ taa. Gambia is Gambia. N ka Jawara ɲolu miŋ fo bii, moo wo moo ye jammara, ite maŋ ɲaŋ na bataa la. Ka bankoo taa, ka a londi a siŋ la, ka a la currency bondi, ka GRA loo, ka custom loo, ka social security loo, ka siloolu dadaa, ka bankoo faŋ ka a structure, a ɲoŋ feŋ koleŋo biriŋ m be a wuluu, n nene maŋ a je. M maŋ i la kuma kuntu. I ye a loŋ niŋ n na Mandinka kaŋ moyoo be, feŋ kiliŋ bi jee, m buka wo fo noo Mandinka kaŋo. I ka jumbo elephant. Ma, a fanaŋ mu sama siifaa doolu ti. Bari saayiŋ itelu tumbunta le. Jawara moolu ti. Jumbo elephant, niŋ a ye a siŋo loo daameŋ. I ye a loŋ, moo wo moo niŋ i la moo lem, moo wo moo niŋ i la kele lem. Omar Bari fanaŋ futata a la tunkuŋo to le. Waaw, wullinkoo lem de. Bari a ye Saa Dawda kanu ɲaameŋ, hani ɲaaninkoolu maŋ a kanu wo ɲaama. No, i ye a loŋ, waatoo n faŋo la keebaa be jaŋ, to fo bali. Waatoo Jawara ka a la kumoo fo a ka koleyaa le de. Omar Bari ye Saa Dawda la nataaloo taa, a ye a ke a la profile picture. Haa. Saa Dawda kanunte wo lem. Ɲiŋ keloo kono, moo wo moo niŋ i la mbiroo le. Meŋ faŋ keta, there was a minister, Jammeh la cabinet kono, luŋ doo a ye n je siloo kaŋ. A ko a la driver ye ko siloo bula. a ye siloo bula, minister jiita a la polisoo be looriŋ a kooma, a ko a ye ko taa kooma domandiŋ. A ko n ɲe, Omar, ite Jawara ye muŋ ne dii i la? Ŋa minister loŋ ne. I ye minister loŋ. A ye a fo n fanaŋ ye. A ka a fo n ko i la bo, what is his problem? Why? Muŋ na a ka tara Jawara ke la a la profile picture? N ko Omar Wali bula jee, wo mu fansuŋ moo le ti. N ko a ye ko, nte la dindiŋyaa ŋa ɲiŋ ne je. A ye bankoo bondi kuu le kono. Omar, n be motoo kono, n ka taa Brikama. Dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ. Music-oo le be play kaŋ, i be Jawara jamuŋ kaŋ, Jaliba la old music. A ko, waaye noppal ñu musique bi waaye, paa bi deful dara. Paa bi doo ye a jiibee, a ko a ye ko, i siyo be sanji joli la? A ko a ye sanji 27. A ko a ye tooɲaa, ɲiŋ maŋ feŋ ke. A ko a ye because ite la sanji 27, Jawara jamaanoo be diyaariŋ waatoo miŋ na, a tara hani ite faŋo niŋ a faŋo maŋ futuu. Keebaa ye ɲiŋ ne fo a ye motoo kono. Haa, keebaa ye wo le fo, a ko a ye me blame. A ko a ye because ite ka waatoo miŋ, ite siyo be sanji 27, a ko a ye Jawara la mansayaa be diyaariŋ waatoo miŋ na, Jawara mu Jawara ti waatoo miŋ na, fo a bota jaŋ, wo tumoo ite niŋ a faŋo maŋ feŋ sii. Keebaa ɲiŋ ye a jaabi wo la. I ye a loŋ meŋ maŋ Jawara loŋ, wo le be a fo la ko Jawara, bari hani fenke Bakari Banjul, n te a too fo la. Lantoo fo bali miŋ ti jaŋ. Bari silaŋ ko i si a too fo. No. Because bira waati nene tambita, Jali Ŋaara nene sotota jaŋ ne, miŋ nene be meeting la. Maayikoo be a bulu. Jawara defut fii, Yaya coup d'État moo le indi fii coup d'État na. Ɲiŋ ɲaa labaŋ faŋ, niŋ a tara i be siiriŋ kuma la, ali pareeta kuma la, i ko haa, Jawara maŋ feŋ ke de. A niŋ a la tasabayaa ka a buloo kiti. I ye a loŋ muŋ ne mu a la, Yaya, n be a too fo la le saayiŋ. Meŋ mu kuwo ti, n be kuma kiliŋ fo la. C'est professeur Yaya. I ye a loŋ hadamadiŋ, i si wuloo ko ɲaa wo ɲaa la, ɲiŋ kese koyaa fo. I si a fo. Yaya mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a buka moo invite a la meeting dulaa, i ye i daa faa moolu de i ka i neŋ. A nene maŋ soŋ a la. I bota a la. Wolu ko i be bidaŋ na ɲaaninkoolu la ɲontaŋolu la. Yoo, a ye i bondi. Jaloo doo bi jaŋ. Yoo, jaloo doo bi jaŋ. Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. Jaloo doo bi jaŋ, a banta le saayiŋ. A nene tarta jaŋ, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. A nene ye wo fanaŋ stop a la le. A ko a ye a stop. A ko a ye n maŋ lafi a la. I ye a je le hadamadiŋ, i ɲanta le i ye i hakkiloo tu baake. That's right. Ɲaatonkayaa koleyaata le de. Omar, hani suutuyaa kundiŋ te. Ɲaatonkayaa mu kuu baa le ti de. Dunu baa, fudu baa niŋ Ala ye a dii i la. Omar, niŋ i ye a je hani keebaa i ka a fo ka ka dindiŋo baa neŋ, i ka a karandi le. Ka ka kuu jawoo ke dindiŋo ɲaa la, i ka a karandi. Bari saayiŋ alitelu bee mu, Ala ye alitelu bee niiboo miŋ na, ali be muura la, ali be manankali la, wo le ka alitelu mara. Silaŋ niŋ wo faŋ keta mboŋ jaloo niŋ fonkoo ti, taasu katu ti, moolu be ke la ɲaadii? Alaaji Bora, n be ali la waatoo suuɲaa la. Kaatu ɲiŋ kacaa be lamoyi la le. Alaaji Bora naata cutting off the fast la. Aduŋ Baba la commando yaa. Alaaji Bora, media semboo warata. Powerful. N ka dookuwo ke a la le. N ka moolu hakkiloo suuɲaa la. Document le be n bulu jaŋ teŋ, Alaaji Bora. Meŋ safee jee, i ko Jawla and Sabally families, kings of Nyani and Sandu, genealogical tree. Ɲaani mansoolu le too be safeeriŋ jaŋ. N be i toolu fo la le. Tumandoo be a to, hakkilimaalu be n jansa la i la taarikoo to. I ko kings of Nyani, i ko Mansa Jimama. Bari foloo de, niŋ i ye a fo, niŋ i ye meŋ fo i be loo la le de. Wo le mu Jimbamaŋ Jawla. Mansa Jimbamaŋ, i ye a safee ɲaameŋ. Mansa Koli Sabally. Mansa Namaŋ Sabally. Mansa Kirandi Sabally. Mansa Jeenuŋ Sabally. Mansa Kimintaŋ Kamara. Ok, m batu. Ŋa a miira a la mansa was a very interesting chief. Ok. M maŋ a fo Gambia dammaa. Senegal niŋ Gambia bee, a ye mansayaa meŋ ke, moo nene maŋ a ke. Bob Marley ko, if you don't know your history, then you don't know where you come from. Senegal la national hero, Lat Joor lem. Bari Senegalinkoolu faŋolu la jaloolu le ko, Lat Joor la mansayaa, a forta, waati a maŋ futa Kimintaŋ ma, kaŋo futata Kimintaŋ ma Ndungu Siin. Wo le to mu Ɲaani la capital. Ɲaani la capital to, kumburuŋolu jita. I ye doo piraasu Kerewan, bari janniŋ wo i ye a ke Lat Joor le la. Suruwaa Jaloo le donkiloo la ko Ɲaani bañ na. I danta wo le to bari kotoo le be a la. Mansa Kimintaŋ Kamara le. He's the greatest king of the entire Senegambia region. A ye tubaaboolu buutee. A ye i la kanonoolu meŋ taa, i be yaa Ɲaani Kaataba, Alhaji Ousainou Darboe, aniŋ a bota wolu le bala. So, ɲiŋ National Assembly election, a maŋ ɲanta ke la moo ye kaawa kuu ti. No. Kimintaŋ Kamara i bota wo to, Mansa Burama Sabally, Mansa Koli Sabally, Pa Fodi Jawla, Fantaman Jawla, Sitafa Jawla, Nfalli Jawla. Naata saayiŋ ko seefoolu, Mamudu Fatuma. Ŋa a mara Jaloo ka wo le jamundi. I ye Mamadou Fatouma fele, Jimbaman Jawla fele kotenke, Fodi Ring Jawla, Konojo Jaata, Ba Tapa Dramé. Kaayiŋ Samawoɲo dunta kuwolu kono kaayiŋ de. Tapa. Sarakuloolu. Amiran toolu, kabiriŋ ntolu pareeta jee, wo le to Sarakuloolu naata. Kulloo baalu le be jaŋ, m be daŋ na jaŋ ne, bari hakkilimaalu be i lamoyi. Tumandoo waatoo, m be jamsoo soto la Alaaji Bola. I ye a loŋ, yaa, comme ça, so, cutting of the fast. Ay, ta. M batu foloo janniŋ i ye taa. I ye a loŋ, i ye mansa fula too fo, wolu, i ye jamaa, bari moo fula. N lafita i so la dulaa le la. Ok. N ye a je, i ko bee loŋ i dii kumoo ye. Bee fo maŋ diyaa i ye. Bee fo maŋ diyaa i ye. Suwo kuuta siinoo la, ali ŋa tara la. Ɲiŋ doo ŋa cutting fast le ke, naafiiloo mina. I ka taa naafila. N ka a ke n faŋ ye walla ŋa taa, bari saata. I ye a loŋ, taarikoo. I ko i ka naafiloo. Saabaalu ye taarikoo meŋ fo teŋ. Mansadiŋo, a buka a bee maa. Taarikoo doolu faŋolu bi jee faŋ, jaloolu faŋolu niŋ i la jaliyaa, i buka haaɲi koo fo. Samori Ture la taarikoo doo bi jee. Moo wulita a taata a kuwo kisikisi fo Mali. Wo tumoo Radio Gambia jali doolu le ka programoo ke. Bari i taata history kisikisi Mali, biriŋ i ye a kisikisi, Maliyaŋ keebaa be Mali. A ko jaloolu ɲiŋ de, a taarikoo buka fo. A ko ali a tu jee. Alhaji Bora, ŋa experience soto jee as Director General of GRTS. Ŋa Ephraim Mbye bula, a dunta Ɲoomi ka taa Jokadu, ka taarikoolu kisikisi. Aniŋ meŋ naata hani saayiŋ, m maŋ a play. Gambia mu mandiŋ ne ti. Doo ka i faŋ kumandi doo kuu doo la, i maŋ ke wo ti. Yoo. Ali ŋa seyi suu. Yoo. Wo le naa saabaalu biriŋ a ye kayitoo maa, saabaalu ye kuwo doolu je jee, saabaalu te wolu maa la, niŋ a ye wolu maa bii, doolu si i fiti fiti kaburoo kono, niŋ a si possible. Wo le naa n ka wo le fo. Doolu si i la cut fast ke kaburoo kono. Doolu si cut fast ke kaburoo kono. Niŋ moo be diyaamu la, a ko n ɲe ko n ka a ye the name Saabali, Mandinka kaŋo la, wo le mu Faabali, meŋ buka faa. N ka a ye bari ɲiŋ la mansayaa taarikoo, a ka ke Menteng Kamara meŋ fo, a bota naŋ wo le bala. Saabali bota naŋ, a farasita naŋ wo le to. I ye a moyi. Kamara le mu, baawo Mandinkoolu to history ko, Mandiŋ na marali feŋo ye wo le dii Kamara kundankoolu la, baawo maraloo meeta le. Ka koroo ti loŋ, bari ko biriŋ i ye marali feŋo dii i la doroŋ, i ko i ye ko ka a mara. Bari ɲiŋ Saabali mu Kamara le ti. Wo le naa saatoo felenti ntelu la maafaŋo la, Senegal faŋo ɲaani janfata le de. Kupantuŋ noo France, Angale ɲolu, ka taa Merto ɲolu, wolu tenkoolu, wolu bee be ɲaani le kono. I ye a moyi. Bari biriŋ a taata, i ye a loŋ ko hani Sanduu ɲolu bee be ɲaani le kono. Then, kuwolu le keta bari n te futa la wo to. Yoo, bari biriŋ Saabaloolu be batoo le ke saatoo doo le mu i ka a fo jee Kupantuŋ. Biriŋ i futata, baawo wo tumoo mansayaa kuu jamaa le ka taa a kono. Doolu si ke taaliboolu ti, doolu si ke ɲiŋ ti. Baawo wo tumoo mansoolu faŋolu le ka a ke i faŋ ye. Wolu faŋolu le faŋ na moo ti, faŋ na mansa. Koni? Because wo tumoo mansoolu. Hakiloo bandi moolu la. No, yaa. Alhaji Bora, Omar Wali Male bi. Haa. Faŋ na moo de. Kuubatuŋ. Bari fuloolu le buka a fo noo Kuubatuŋ ko Kupantuŋ. Fuloolu ko jee ko Kupantuŋ. Haa, wo le faamu Kumpentuŋ. Bari Kupantuŋ ɲiŋ mu Kuubatuŋ ne ti. I ye kuu le batu bari i ye taama si. No, a buka wati. A ka labaŋ i ye maloo le ti, wo le naa ŋa a fo moolu ye n ko i ye ko this history meŋ moolu be wuri wuri naati. N ko i ye ko tooɲaa loŋ de, ŋaaraayaa sotota le. N ko i ye ko kumalaa bi jee le, jaloo bi jee le, denkillaalaa bi jee le, ŋaaraa bi jee. Ɲiŋ bee be Jalikundaa le. Bari niŋ i maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ. Bari nte niŋ jaloolu teema dankutu baa le bi jee. Bari biriŋ Saabali ye kayitoo maa doroŋ, a futata dulaa doolu to bii. Niŋ a ye wo dulaa doolu maa bii, doolu ka feŋ doo ke ka baluu i la jaliyaa la bii, i te feŋ doolu soto la. A wo te Hakiloo le mu wo ti. Yes. Alhaji Bora, m be muru la. No, yes. Ŋa a mara ɲiŋ dulaa, n soo boobu, hani Saabaloolu la mansayaa naata ɲaamiŋ, nte ŋa a loŋ, Saabali ye a loŋ, doo ye a loŋ. Bari a taarikoo ɲiŋ janfata le. Baa Mandinkoolu ka miŋ fo loŋ, yiroo miŋ be ke la bantabaa to yiroo ti, layiboolu buka deenoo maa wo la. Ɲoomuŋ ko bee buka muwa ti. Saabali kontoŋo niŋ a too le taata, bari a too ɲiŋ, i ye a tunkaŋ wo la le. Saabali ɲiŋ, nebedaay loŋ ɲiŋ ti, a maŋ ko nebedaay jamboo moolu ka miŋ fajundi niŋ malaria be i la walla i ye a ke futoo ti de. Hani i ye a ke muŋ ti, futu daa jee. Moo fo de. Bari a ka daamiŋ fo ɲinnu mu Kamara le ti. Ok. Aduŋ i la kapitaloo felenti ɲiŋ na, ɲaani saatoo fele ka a fo jee Ndunku Siin. Ndunku Siin. Ɲinnu le taa mu jee ti. Alhaji Bora, i la moo ŋa kibaaroo moyi ko a futata jee, a maŋ mee baake. Alhaji Sainey Sabally, n ka a ye Mama, tractor senelaa meŋ niŋ sunkaroo siita ka taa suŋ snow kono, United States of America. Alhaji Bora, n si a fanaŋ kontoŋ noo le, tana ti jee. Yeah, okay. Kunuŋ bari, n na keebaa loŋ, bari Sabally Sainey mu n na keebaa le ti de. Kunuŋ ŋa a fo, n ka a ye ko, n na keebaa ye n invite suntoo la, a ko n ɲe, taa jana. Wo tombi a bi te faa la fonkoo la, a ko n ɲe a fo a ye ŋa tenenta a moo fuuriŋ, n ka a ye i be Sabally tooɲiŋ ne. Haa, n ka a ye i be Sabally tooɲiŋ ne, aduŋ a taata Amerika le de. Aduŋ i ko jee be sumayaariŋ. Kunuŋ ŋa a call, a ko n ɲe n be drive kaŋ jaŋ ne, n na keebaa la slangs faŋo bee le faliŋ. Sainey la slangs faŋo bee le faliŋ. I ye a loŋ Amerika moo buka koto. Haa. Ok, wo le na, Sabally ntelu miŋ be, Umar, m bee le be media. Sabally ɲolu doolu wolu tambita media la. Baawo bii media ka Sabally ɲolu ɲiniŋ ne ko suboo. Because saayiŋ media le fanaŋ saayiŋ Sabally ɲolu fanaŋ nafaa be a la jaŋ ne. Because saayiŋ Gambia bee keta online le ti. YouTube. Gambia bee keta YouTube le ti. Moo bee ka kodoo ɲiniŋ ate le la. I buka feŋ dii la. Saayiŋ ntelu fanaŋ, Umar fo ali fanaŋ, ntelu fanaŋ miŋ mu comedianoo ti saayiŋ. Comedian doo fanaŋ ka futa ntelu fanaŋ ma le. Saayiŋ ntelu fanaŋ na dookuwo a maŋ advertisementoo doroŋ ne ke. Ani bari, i ye a loŋ Côte d'Ivoire silaŋ, wo ɲiŋ waati kono, comedian te feŋ soto noo la. A be tambi la. Industry bee dunta ɲoo kono. A be tambi la. N na industry bee dunta ɲoo kono. N na movie, comedy industry tiɲaata le foloo. Hadumoo. A mu feŋ ne ti moolu ɲanta ka meŋ kacaa. Because a ka kuu jamaa le tiɲaa hadamadiŋo la baluwo kono. N lafita story doo le fo la i ye, pertaining to hadumoo. I la moo, i ye a loŋ ntolu mu Jaliba fans le ti, ali si haketu. A ye a donkiloo, a ko saayiŋ jamaanoo hadumoo le ye moolu toora. Omar Wali, i ye wo track o remember. N ŋa a remember. Hadumoo ye moolu toora. I ye a je le, n lafita kuu kiliŋ fo la i ye. Hadumoo, a maŋ koyi. Niŋ i hadumeta baake, i niŋ moo buka a ke. Niŋ i ye a je n na jamaa labaŋ maraloo la, ali niŋ i maŋ beŋ hadumoo la. Doolu ko i maŋ wasa. Tubaaboolu ko content. You are not content. Haa. I ye a loŋ ŋa a miira wo loŋ. Moo miŋ maŋ wasa. Bari moo be keeriŋ ne miŋ fanaŋ ka feŋo soto de. Miŋ ka feŋo soto fo a faŋo buka a dandulaa loŋ. Wo loŋ muŋ ti? Wasoo. Suruwaalu ko doylu. Bari i ye hadumoo je le. A maŋ ke ɲiŋ ti ko doroŋ niŋ moo miŋ ye feŋo soto. Wo ma, Sabally, moo doolu bi jee bii, 20 million be i bulu. Bari bii niŋ i ye 1000 dollar landi, niŋ nte niŋ ite, ntelu bee naata i ma, a be m bee ke la fure. I te sii noo la. Hakili tenkuu ti. Aduŋ niŋ i hadumeta i buka ke soorilaa ti. Niŋ i ke hadumeta i buka lafi i niŋ moo ye deŋ feŋ to. Aduŋ niŋ i hadumeta fanaŋ i niŋ moo buka beŋ. Aduŋ hadumoo tuŋ fanaŋ ka ke moo kiiliyaariŋ ne. I ye a je Gambia faŋo be problemoo miŋ bee kono teŋ. Hadumoo problemoo le bi jaŋ. Hadumoo, haa, hadumoo. Sako mennu keta duwo ti bankoo kaŋ, i ko i te bataa la, i te tara la. I ko i lafita baluu revolution, i ko toole wolu le ŋa i bula jee, hani jiyo i maŋ i soo la. Kabiriŋ niisoo laata, duwolu naata, i ye niisitiyolu bayi niisi suboo to. I ye a domo, bari i ye a fo noo le. April 9th. Allahu akbar. N ko, n ŋa a fo jaŋ ne, n ko kuu baa te loŋ na le, Gambia bankoo bii. Kuuyaa te loŋ na. Sabally, i ye a loŋ, i ye a loŋ Mandinkoolu ye a fo le ko niŋ wuloo janita, tuŋolu ka ɲoo je le. Wo le keta April 9, wo le keta. Wuloo niŋ a janita, tuŋolu ka ɲoo jani le. Alhaji Bora. I ka ɲoo je le. Niŋ wuloo janita. Kandoo le kono, kabiriŋ taakaa marata, jii maŋ soto meŋ si a faamu. Wala, tuŋolu fanaŋ ka ɲoo loo ɲaa niŋ ɲoo hayinaŋ ne. Haa. So, ɲiŋ kuwo i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, Sabally, Umar Wali, Ala maŋ n niŋ i tanka la hadumentuyaa la. Hadumoo, Ala maŋ n niŋ i kiisi la a la. Masiiba baa loŋ, jankaroo loŋ, coronavirus, ate le tambita a la. Be pare ate maŋ boori le soto. Hadumoo loŋ ɲiŋ ti haasidiyaa fo yoomal kiyaama. A maŋ boori soto, a buka bo noo. Haa. Aduŋ Gambia be ɲiŋ problemoo miŋ bee kono teŋ, partiyolu siyaata, they are not genuine, a bee hadumoo niŋ naafikiyaa. A briefcase political parties. Haa. Doo kidita jaŋ na. A ye Sidiya fundi a la palaasoo la, feŋ te fo ate la hadumoo. Yoo. Wo naata Sidiya keta collateral damage ti, kaatu niŋ wo nte NPP te win la Wulli West. I ye a loŋ niŋ ŋa hakkiloo bulandi meŋ na. N na dindiŋyaa, saa doo le soto la wuloo kono, niŋ a ye i kiŋ, ate ka faa le, ite fanaŋ ka faa, i ka faa. Sanji, kabiriŋ i be bo la Wulli, i be sanji joli le kono, i la kuwolu kusoŋ soŋ. Adi i meeta Kombo le saayiŋ. A meeta le. Hani a fo le a be mee. Maŋ ke meeta. Niŋ i ye a moyi i meeta jaŋ, Tumandoo moo i taata le, i bota daamiŋ i muruta le, walla silaŋ i ye i la taaluŋ loo la, ŋa a loŋ bagaasoolu ka futa ɲoo. Bari ɲiŋ maŋ hani wutu le soko niŋ a si taa. A fo a ye a fo le i be mee la. Omar te sayi la. I ye a loŋ, non, non, Omar Boko le ko niŋ i ye totoo katandi koloŋ kono, muŋ na wo be sayi la? Jiyo be daamiŋ. Omar Boko le doroŋ bere joloŋ te koloŋ kono. Omar wo be daamiŋ, wo te sayi la. Haa. Ye bari jaŋ mu yaa le ti ko. Hani bari Omar, hardly ye Omar call. A ko n fele Jarra sooma, n be subu sandulaa, n ka bo wuli. Hani, bari nte ka taamoo meŋ ke niŋ, hani Omar, ite la taamoo banta loŋ. Hani n be meŋ na. Haa. Nte ka duŋ dulaa jamaa. I si Umar la post bee je. Bari i si Umar la post bee je, ite Umar je la, a ye a faŋ post baa, a be tiyabu saraŋ be a bulu, walla a be koloŋo to aniŋ musoolu. Seru ŋun taata, n na tiyabu saraŋo bi jee, a video faŋo be online. Seru, i niŋ jumaalu taata? N niŋ moolu taata jee. Moo, moo siifaa, ŋa a loŋ niŋ moolu ka, i niŋ sareetoo maŋ taa, walla? BBC journalist. I know later. Ok. Ŋa a mara fo i niŋ moo doolu taata. Bari moo jo, what are you trying to insinuate here? I niŋ moo doolu taata. To. Ŋa a mara fo i niŋ moo, i ye a loŋ moo siifaa siyaata. I niŋ mee, taaɲaa, taalaa siifaa siyaata. Haa. So, bari bii i ye caakiri le maa, Sabally ye caakiri le fenke fo. Niŋ meŋ be looriŋ ɲaato teŋ, niŋ muŋ ne. Bari meŋ ye n jaakali, Omar. Grapes bi jaŋ ne, bari booraa kaaɲaa ka si. Bari hani ɲiŋ kaaɲanta. I ye a mara grapes loŋ baŋ? Ŋa a loŋ. Ŋa a loŋ, ŋa a loŋ, i ye a loŋ. Saabu ntelu mu Santonko, ntelu maŋ grapes loŋ. I ye a loŋ, i ye a loŋ. Ntelu ye simboŋo, ntelu ye simboŋolu loŋ. Aniŋ kuntaŋo. Kabaa. Simboŋo, doolu ka a fo a ye kutufiŋo. A bi jee. Haa, so, i ye a loŋ niŋ booraa naa niŋ, i ye a la hakkiloo ka taa mu ninkoŋo. Kabaa. Ate ka a mara ninkoŋo. I ye a loŋ ninkoŋo ye fula le. Ninkoŋ. Naa n ka ɲiŋ domo kendeke. I ye a loŋ n ka miŋ fo i ye. Yaa, ate, i ye a loŋ a ka kono naa faa. Booraa niŋ maŋ grapes loŋ. I ye a loŋ booraa ye muŋ ne loŋ? Kuntaŋo. Fata kulewo. Fata kulewo. Kabaa. Kabaa. Taloo. Taloo aniŋ koobayoo. Koobayaŋ. Aniŋ fiyoŋ. Aniŋ wonko. Aniŋ fiyoŋ. I ye a loŋ Mandinkoolu ka kuma doo le fo, i ye fiyoŋo loŋ ne Sabally, m maŋ a loŋ atelu ka a fo ɲaadii. Bari i ye a loŋ fiyoŋ mu fula le ti de. I ye a loŋ a ka jiyo soto le. Bari fiyoŋ mu fula le ti de. So, i ye a loŋ. Haa, fiyoŋ mu fula le ti de. Fiyoŋ doo bi jee, i ka a fo le ko wulu fiyoŋ. Maa niŋ i ye a kati, a ka kuneyaa, nonoo ka baa la, wo buka domo de. Hani m moo fo. Yoo. Fiyoŋo meŋ ŋa a loŋ ko be a kanta la, i ye a loŋ niŋ mindoo ye i muta wuloo kono. I ka a siŋ. I ka a siŋ. Niŋ i ye a domo, mindoo ka bo i la. So, konkoo ka bo i la. Mandinkoolu ye a ke taaliŋo ti, i ka a fo niŋ i ye a je baa kantalaalu ye fiyoŋ ke mindoo booraŋo ti, a la seeyaa le ye a tinna. Alhaji Bora, Omar Wali ka a tandi la ko a maŋ jamfa suu la. Naa la Omar Wali, n lafita kuma kiliŋ fo le ye. I ye a loŋ muŋ ne keta, i ye a loŋ muŋ ne keta, muŋ ne keta. A bala jaato muntuŋo bi jaŋ ne, bari hakkiloo be suu le. Maŋ bala i ye miŋ fo la, i ye a loŋ Mandinkoolu ko niŋ i ye maloo je koloŋ kono, baa le jaata. Haa, fo wo maŋ ke tooɲaa ti. Yoo, so, comme ça doroŋ, jaŋ siyo fanaŋ. Laaɲaa te kuu la fo Ala ye kuwo laa ɲaamiŋ. Bari moo niŋ i jaatoo ka taama, moo si i jaatoo si tara noo dulaa to, bari hakkiloo ka sayi le. Miŋ kummaata doroŋ hakkiloo loŋ. I si tara siiriŋ jaŋ. I si miŋ loŋ suu la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko a be suu la, a nene maŋ finti, a maŋ a loŋ. Kuwo bee, feŋ feŋ de i be a ke la i la haajoo le ti. I ye a loŋ ko nte mu ɲiŋ ne ti, nte bota ɲiŋ ne bala, nte ye nte wuluu ɲiŋ ne kono, nte ŋa ɲiŋ ne loŋ. I ye a loŋ na ɲiŋ faŋ tubaabu yandoolu niŋ na ɲiŋ kuwolu, a ye n batandi le. M maŋ a loŋ fo i ye n na kumoo moyi. Sabally ye a fo jaŋ ne, kaŋ. Niŋ i maŋ i la kaŋ moyi, kuluuroo faŋo be koleyaa le i ma. Kaŋ faŋo niŋ i maŋ a moyi pour ka moo londi ɲaa la, a ye ɲaa loŋ, a ka koleyaa le. Bari kaŋ moyoo, niŋ i ye i la kaŋ moyi, i be kuluuroo ke noo la jee, i be kalandiroo ke noo la jee, i be topotooroo ke noo la jee, aduŋ i si baluu kuu ɲimmaa soto noo jee. Haa, diinoo ka taama kaŋ le. I ye feŋ fula le je teŋ. Niŋ wo maŋ kita diinoo la doroŋ, i be tiɲaaroo si ke. Jaata kendeyaa aniŋ kaŋ. Sabally, ali maŋ niisola jaata kendeyaa la. Niŋ moo wo moo maŋ jaata kendeyaa soto, i la diinoo te timma noo la i bulu. A si ayila. Bari kuu kiliŋ fanaŋ bi jee. Moo si fuwaareyaa duwaa. Hadamadiŋ maŋ jawu soto meŋ tambita a la. Ka duwaa. Ala ye i tanka fuwaareyaa la. I ye a loŋ m be kaŋo la kuwolu to, kuwo ye seneyaa. Kaatu kabiriŋ i ye a kuwo dati, ŋa ɲaa kuyaa le foloo de. Nte be duwaa la fuwaareyaa la de. M be duwaa la Ala ye n tanka fuwaareyaa la. I ye a loŋ niŋ i ye a je ŋa niŋ, hani jeli banda ne ye a fo a la denkelu do. Dalasi ye n hamendi, n lafita dalasi la. Meŋ ŋa a soto. I ɲaa te bo la fankama. I ɲaa te bo la faŋ. A ko fuwaare toorata, a toorata. A ko fankama wo faata juuna le. So, i ɲaa ka bo moo doo fee. No, wo maŋ tara ɲaaboo daa, a ye feŋo soto le, a ye naafuloo soto le. Fankamaa le, bari a te ɲaaboo daa. Naa, dependa sotoo ɲaa bulu le de. Moo doolu bi jee. Wolu maŋ feŋo soto, i maŋ daha. Sotoo keta, firiŋo maŋ ke. Ha. Alhaji Bora. I ye a loŋ Suruwaalu ka a fo meŋ gudal beyam noor. Tilikandi senoo. Haa. Jari jamfandi la. Yoo. Wo Moodi Keebaa, Suŋole naata a la kodoo suuɲaa. Taaliboolu naata ko i ye Suŋole la kodoo suuɲaa. Taaliboolu ko a ye ko, he, ɲiŋ de, ɲiŋ be halaki la. Moodoo ko a ye ko, ɲiŋ de, m maŋ a fo a te halaki la, bari niŋ a tara wo kodoo be a bulu. A maŋ halaki la. Ata wo mu kiyanka moodoo le ti. Wo hikima siifaalu ti. Ok, so i ye a loŋ, saabal. Omar ye meŋ fo daal. Ŋa duwaa Ala ye n tanka fuwaariyaa. No, i ye a loŋ Omar lafita kuu kiliŋ fo le. I ye a loŋ no, doolu fanaŋ taa bi jee fanaŋ, doolu ye kartoo waafi fuwaariyaa fanaŋ te, kalamutabaliyaa niŋ fahaambaliyaa loŋ. Doolu fanaŋ taa, because i ye kartoo waafi, minnu ye kartoo waafi jaŋ. Because saabal moo wo moo ye kartoo waafi bii, doolu bi jee bii, wolu le bataata jaŋ, i saayiŋ ne i be bataariŋ janniŋ i ka kartoo waafi. I ye a moyi, because ŋa a loŋ ko kartoo waafita ɲaa wo ɲaa, i maŋ a waafi 5000 pound. So, niŋ i be kuwo ke. Yoo, because meŋ mu problem, then i banta Big Faa la kodoo diyaa. I ka meŋ fo. So, bari i ye a loŋ, n lafita Big Faa fo n na moolu. Kereŋ kafoo moolu. Bari ali yamfa n na bo a la kodoo diyaa la, fanaŋ be sunkaroo le kono. Ali yamfa. Bari bankoo be koleyaariŋ ne. So, i ye a loŋ n ka meŋ fo i ye. I ye naafuloo je le. No doolu bi jee biriŋ Ala ye naafuloo dii i la, a ye dahaa dii i la. Doolu bi jee biriŋ a ye a dii i la, a ye jaraboo le laa a kaŋ. Ala maŋ i tanka la sotoo miŋ niŋ jaraboo miŋ na. Moo doolu bi jee a be i bulu ɲaamiŋ faŋ pour ka a domo faŋ a ka koleyaa i bulu le. Niŋ i niŋ wolu faŋolu benta, i hakkiloo te tenkundiŋ, i ɲaa maŋ suma, i be kandiriŋ, i be hati hatiriŋ. Moo doo bi jee bii 2 million dollars si tara a la account. 2000 dollar be ite bulu, i be jele la. Fo i ka i ɲiŋo jaa. Ɲiŋ bee mu Ala la kaawakuwo le ti. Niŋ Ala pareeta doolu toora la, a ka naafulu baa le sika ka a dii i la ka i ŋayibe. Moo doolu bi jee i maŋ a soto, moo maŋ i ŋayiboo loŋ. Bari ɲiŋ bee duwaa bee kuntonkoo bee mu muŋ ti ka kuwo bee kunfaa. Ali maŋ bee so la mantaa beŋo niŋ suturoo niŋ labankuu ɲimmaa. Niŋ Ala ye i so mantaa beŋo la, i te ŋayibe la. I si sutura a kono, i labaŋ si ɲiiɲaa, aduŋ fanaŋ moo te i kulloo loŋ na. Bari hakkilimaayaa. Bari nte la ɲiŋ saatoo kono jaŋ bii, Côte d'Ivoire siiɲoolu miŋ be i bulu a te moo bulu. Bari itelu le be dewundiŋ teŋ ti. No, i ye a loŋ ka da, no, bari i ye a loŋ saabal n ka miŋ fo i ye. To be candid enough. Moo Jawara jiibee, a ye bankoo mara. Sir Dawda. Sir Dawda. Kairaba jaŋ, n kana. Ana, bari n kana ba. Bari Jawara ɲolu jiibee. Niŋ Jawara ɲolu fintita, i buka tara pressoo kono. I buka tara detoo kono. You don't see them too much of bodyguard. A be tenkundiŋ. Aduŋ niŋ a be Angalee kaŋo fo la faŋ, moo bee ka a miira le ko labaŋ ntelu la wo santoo to, n na dindiŋyaa waatoo. Keebaalu minnu maŋ taa school, niŋ Jawara be Angalee kaŋo fo la, moo bee ka i dee banta baatoo le, i ka a miira niŋ i ye English le moyi. Hakke Angalee kaŋo ka diyaa Jawara, i ka keebaalu moyi le ko, baabaa, Jawara le be diyaamu kaŋ. Jawara la Angalee kaŋo de. Billahi, n na dindiŋyaa waatoo, Jawara niŋ a be diyaamu la radio to, banta baatoo teŋ keebaalu niŋ i be tiya kaamaa ɲimi la saabali. I te mistake te, niŋ ɲilu ye i timpa, i ka a fo fo i maŋ a loŋ ko baabaa Jawara le be diyaamu. Bari aduŋ i maŋ English moyi. He, i ye a loŋ muŋ ne mu. Alhaji Bora, hani saayiŋ n ka lamoyi a la Angalee kaŋo la le. Jawara. Bari n na sabaa mansoo fanaŋ ye a moyi de. Baake. His Excellency Alhaji Sekou Saba. No, i ye a loŋ meŋ keta. Muŋ ne i buka wolu fo, i ye a loŋ meŋ mu. Bari Jawara la karandiŋo le mu. Walla wo groupe. Wonto buka sawu. Bari Jawara la, i nene maŋ Mandinkoolu moyi i ye a proverbe. I ko samoo buka kirimpa, diŋo ye ŋunuma. I nene moo, i nene wo je. Bari Alhaji Bora, m be muru la kumoolu to i ye meŋ fo, n na keebaa fuloolu. Barakoo. I ye barakoo le samba. I ye a samba le. Samba barakoo le bota. Barakoo bi jee le, bari i ye a loŋ i ka meŋ fo Jawara la kuwo to. I ye a loŋ time Sir Dawda Kairaba Jawara. Na mansa. So, n na keebaalu ka a fo le nuŋ. I ko ala Gambia Jawarantaŋo. Wo time niŋ moolu, i ye a loŋ moolu doolu ye a miira ko tubaabu karaŋo, wo ye ntelu la ɲiŋ kuwo doolu bee overshadow la. N na keebaalu doolu ka sii ne ka a fo, Gambia Jawarantaŋo, Ala maŋ a kana ke ɲaa. Keebaalu ŋa a kata le. Omar, i ka a fo, a ye a kata le fo a ye kutu katoo laa a kaŋ. Jawara ye kutoo juru le. A ye a yooyaa bedi bedi tamewo niŋ fulaari tamewo la, a ye a ke monoo to, a ko ŋa a miŋ. Jalaŋ Dembaɲolu bee ka Jawara, Kairaba Jawara. A ko sunju diimaa le be a la, a ye feŋo bee le suusundi. Umaru, Jawara ɲoŋo te soto la, ali ŋa ɲina wo la. Jawara ɲolu le ɲiŋ bankoo barakoo ye a samba le. Wallahi, n ka kumoo le fo i ye. I ye a loŋ muŋ ne keta, muŋ ne keta? Gambiyanoolu, biriŋ Jawara beleta, nte buka a fo biriŋ a faatuta walla a banta. Ɲiŋ dulaa ɲanta jee seneyandi la moolu ma le. I ye a moyi? M be kaŋo le kacaa kaŋ. Yaa, Oma, sabali. Ɲiŋ dulaa, Sabs, ɲanta jee koyindi la dindiŋolu ma le. Moo morondiŋ, moo niŋ a faata titleolu le bi jee, moo morondiŋ niŋ a faata title miŋ ɲanta ka a dii a la. Moo-wo-moo niŋ a la makaamoo loŋ, a be wo ɲaa la, hani koŋ kundaa, sula kundaa, mumune kundaa, beŋ feŋ kundaa, beŋ kundaa bi jee. Niŋ moo banta minnu ye a loŋ ko diŋ te a bulu. Ok, m batu ŋa start foloo. A faata le. A faata. A banta. A beleta. Ok. Ɲiŋ loŋ. Ana, ok, Mandinka doolu si a fo a faatuta. A faatuta le. So, ok. So a faata. Ŋa start a faata la. Ye a loŋ, a faata, i be wo fo la doroŋ a faatuta. Omar Wali, bii ali maŋ tanka la, ali maŋ a jamfa la, dimbaa too fo buka daa jani. Bii a felente a keta ɲaa wo ɲaa bii, Ala ye ite harajee boroborondiŋ la le bii. Bii niŋ ite te baluwo to bii, ye laa Ala ye a la fuu feŋo taa i bulu. Ye a loŋ moolu ka a fo kaari miŋ jiyo dooyaata, miŋ jiyo nene maŋ dooyaa, Ala la sumaŋ feŋo buka dooyaa. I ka a fo le ko kaari miŋ jiyo, Ala ye dandulaa ke a la, a banta duniyaa, a taata. Bari Ala ye miŋ suma, a buka dooyaa sabali. Niŋ Ala ye a la fuu feŋo taa i bulu, aduŋ i ye feŋ tu kooma le, i ye koolaalu soto le, i ye feŋ soto le. I ka a fo le a faatuta. A faata le de, bari a ye a tu le. A ye a tu. I ye a moyi. A banta, wo loŋ miŋ ye a loŋ ko diŋ te a bulu, musu te a bulu, niŋ wo taata i ka a fo le kaari banta. Yoo, bari na wali kundaa, moori kundaa, lannume kundaa, moo ɲimmaa kundaa. Haa, niŋ wolu ye i laa, i ka a fo le ko kaari beleta. M maŋ a loŋ fo i ka a wo le. Doolu si a fo a la, hani kaburoo, dindiŋolu buka a ɲiiɲee. Doolu ka a fo le ko a la lawuroo be jana le. So n ɲanta ŋa ɲiŋ dulaa fanaŋ seneyandi moolu ma. Haa, i ye a loŋ Mandinka kaŋ, hee, ɲiŋ kaŋ, ɲiŋ kaŋ la. Bari i ka ntelu la jaŋ ne je. Niŋ n na moo ɲimmaalu banta, n ko i ye ko, niŋ Ala ye i miŋ jiyo taa, i ka naa moolu moyi a banta. Salibateeroo diŋ te miŋ bulu, a ke moo koloŋ, a banta. Meŋ ye a loŋ ko fanaŋ hani a tara a ye dimbaayaa tu, i ko a ye a baŋ. Ntelu ye a baŋ, ɲinnu bee dendi a banta le la. Haa, i ye a bee baŋ fereŋ. Bari a tara wonde, makaamoo le bi jee, toolu le bi jee, minnu ye a loŋ ko i ɲanta wolu le dendendi la ɲinnu la taaɲaa la. So, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko, moolu ɲanta ko, i ye a loŋ meŋ la kuma kuntu. I ye a loŋ kaŋo, Mandinka kaŋo, a buka moyi, i ka a fo le. Yoo, a banta. Tubaaboolu naata Peace Corps, a ka de, a naata Mandinka kaŋ karaŋo la. Sarata, ŋa a miira few months ke jee, 1 year. So a ka doo fo noo Mandinka kaŋo to. A taata, a ye keebaalu tara siiriŋ bantaba to, a ko i ye ko, nte ye Mandinka kaŋo moyi. Ali ye feŋ feŋ fo ŋa a moyi Mandinka kaŋo to. I ko hee, ɲiŋ kaŋo buka moyi, a ka fo le. A ko ate ye a moyi le. Keebaariŋ kiliŋ ko a ye ko berenteŋ kaŋ ne baŋ? Hee, a ko, bari ali maŋ karandi wo la, i ko a ye wo le mu. Kabiriŋ i ko a ye berenteŋ, a ko ate moo loŋ Mandinka kaŋo to, i ko a ye yoo, ɲiŋ kaŋo. Wo le ye a tinna kaŋo ka a moyi a kummaayaa baata le. I si diyaamu noo moo ye le. N ko a ye. Ŋa a fo moo ye, n ko a ye, Americanoo le. A be kaŋolu le fo kaŋ a ye mennu moyi. N ko a ye kata ye Mandinka kaŋo moyi. N ko a ye it's a very complex language. Big time. Omar Wali, Ala ye kaŋolu school sooneeyandi n ye baake. Omar, ye a loŋ ne. N buka kidi a kaŋ de. Hani kafoo kaŋ n buka kidi Mandinka kaŋo kaŋ. Alhaji Bora, i ko Mandinka kaŋo, Angale kaŋo, Sunkutundiŋ. Sunkutundiŋ. Aniŋ fuloo. Niŋ i kidita i ka maloo. Niŋ i kidita a kaŋ doroŋ i be maloo de. Wallahi, saabal nte la wuloo ɲiŋ fo. Omaru, i buka Mandinka kaŋ respect fo niŋ i be studio kono. Studio miŋ ye a loŋ ko a la bagaasoolu beteyaata. A ka echo. I dunta deep Mandinka, i be Mandinka kaŋ fo la, i be fuloo kaŋ. Jee le i ka a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa. Wala a ka be fuloo kaŋ, ko rapasoolu ka fuloo ɲaamiŋ. Yeah, i be fuloo la. Wallahi azim, hani minnu maŋ Mandinka kaŋ moyi faŋ, proper Mandinka advert niŋ i ye a dadaa. Alhaji Bora, hani i la kumoo moyi kuntu, n na boo Ibrahima Jara, King FM. Yo. A ko a la boo be tubaabu duu, tubaabu musoo le be a bulu. A ko niŋ Jara be fuloo kaŋ, King FM News, a ko a la musoo ka a fo, "Your rapper is on." Aduŋ a maŋ Mandinka kaŋ moyi. Yeah. Nte niŋ moo benta le de, a ko a la musoo be Jaaman. Right now a be jaŋ ne. A ko n ye ko n na musoo niŋ i be Mandinka kaŋ fo kaŋ a ka karaŋ. N ko nte maŋ a moyi. A ko nte. Bari ŋa a loŋ ne n dunta different studio le kono. N niŋ expertolu siita n kaccaata. Bari proper studio baa kono miŋ ye a loŋ ko a ye bee soto, a la bagaasoolu beteyaata, Omar, Mandinka kaŋ moyilaa niŋ a ye Mandinka kaŋ bunte. Masiŋolu faŋo niŋ a ka taa ɲaamiŋ, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ kaŋ niŋ Araabu kaŋ niŋ Angale kaŋ ɲinnu feŋ ne bi jee. A ka diyaa wolo. A ka diyaa wolo. Bari i fanaŋ ye kaŋo moyi le. Non, ntelu maŋ a moyi. I si Omar Wali karandi noo le. Hani ate loŋ n na boss ti. Je, i ye faŋ saayiŋ Omar ma. Hani i ye a loŋ, bari ŋa a fo doroŋ. Saayiŋ niŋ wulli niŋ ɲaani benta, i ko wulli. Hani i ye a loŋ, hani i ye a loŋ meŋ mu, bari ŋa a fenke doroŋ, ŋa a fo doroŋ, ate loŋ n na boss ti. Danko doroŋ. I ye a loŋ meŋ mu, nte danko doroŋ te, i ye a je la a ye kotoo koo fo. N ko la danko doroŋ. Ŋa waatoo le ɲiŋ na fo, wala waatoo ɲiŋ na keeɲaa, wala na saayiŋ. N batu doroŋ, i ye a loŋ Umaru buka predict. A buka predict de. Omar buka loŋ pankeetoo loŋ, ɲaa jawu te a la, ɲaa ɲimmaa te a la. Saŋo pankee doo le. Ay, wala bari ma to moo jaŋ la. Ɲoo pankee doo le fo ɲaadi sa, ɲoo pankee doo. Omar Bokolo munku, maani munkoo miŋ ye a tu ye a mondi, walla ɲoo pankeetoo ye a jani. Omar mu pankeetoo le ti de. Ɲaa jawu te a la, ɲaa ɲimmaa te a la, Omar Bokolo. Bari Maninka kaŋo la kuwo ye fansaya ma wo. Hani, i ye a loŋ niŋ i ye a je ŋa wo fo a ye. Bii, niŋ a ko nte ye ŋa a moyi, m be a fo la a ye ite le ye a moyi doroŋ. Baawo hani n na nuŋ to, hani lonnaalu dammaalu niŋ i benta saŋo to, i ka ɲoo buuɲaa futa i saloo la. Fo buka ke. A faŋ tambi, a faŋ tambi. Sabali, i ye a loŋ nte. Hani bankee dulaa niŋ lonnaalu be. N ka Mandinka kaŋo fo le, bari m maŋ a moyi. Nte fanaŋ maŋ a moyi. Kaŋo buka moyi. I ka wuluu a kono le. I ye meŋ a kono. I ye faa a kono, i maŋ a moyi. I ka a fo le. Non, non. Sabali, moo naata n nooma de. A ko n ye ko i ye Mandinka kaŋo moyi. N ko a ye ŋa a suusuu. M baa Mandinka. M faa Mandinka. M mama Mandinka. N ka a fo le. N ko a ye Mandinka kaŋo la kuwo misaaloo be temberiŋ daameŋ. Niŋ i ko luŋ meŋ na ite le ye londoo soto, wo luŋ ne i mu jaahiloo ti. Mandinka kaŋo fanaŋ, niŋ i ko ite le ye a moyi luŋ meŋ na, wo luŋ ne i mu jaahiloo ti. Woto ite ye a moyi le. Omar Wali ye a moyi le. I ye a moyi. Nte maŋ la taliboo. I ye a loŋ. M be Allahumma saloo taa la foloo, bari Bandi Ba nene na programme. Kana baroo ke kuwo koto. Bari, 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 bari. Niŋ i niŋ a benta wo tumoo, niŋ i niŋ Umar benta, i ye a jiibee a la pareeɲaa, niŋ Umar be, niŋ a maŋ Angalee kaŋ fo, i te a loŋ na ko a be BBC to walla a be foŋo. Janniŋ a be futuu la. Haa, janniŋ a be futuu la. Bari niŋ a ye programme doo le ke, ŋa Umar Wali ye kuu doo le fo, boyfriend sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa kono. Ŋa a ɲininkaa, ŋa Umar Wali, ite ɲiŋ expérience, a ko i ye a fo a ye le. Ŋa a miira moo le ye Umar Wali nene, a ye a bulu domo, bari ŋa wo tu jee. Sabali, i ye a loŋ. Ok, ŋa wo tu jee ɲaadii. Aduŋ ɲiŋ kuwo be koyi la le ko, because ite niŋ. Non, Umar, ŋa wo tu jee, moo le ye i bulu domo. Ka m bulu domo. Sunkutoo ye i bulu domo le, ŋa wo tu jee. Wo tumoo i ka taa university. Ani, wo la ntelu mu university karammoo waati meŋ. Non, sabali. N ka a tapi le. Yoro la motoo le be moolu bulu. Haa, bari wo le mu, wo tumoo le mu. Ŋa a miira moo le ka i nene, i la domandiŋo miŋ be i bulu, i fanaŋ ka taa wo bee jiki. A ka domandiŋo miŋ soto kara daa la, ka a diŋo. Silaŋ wo kay. I te a fo noo la moo ye ko tuura, i naa a fo a ye ko ninsoo. I ye a loŋ motoo la fo kaŋ. Hani ŋa a loŋ ne. Haa, a be ko doroŋ niŋ moo be baaroo la, bii a be dookuwo la. I ko a ye, hee, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Non, kaari bari, i ka dookuwo ke ɲaameŋ. Haa, Alla, i ka a miira faloo. I ye a fo a ye, haa, i ye a loŋ, i ye a neŋ ne. Bari niŋ i ko a ye, bari kaari i mu jatoo le ti de. Wo ka diyaa a ye le. I ye a loŋ Mandinkoolu ko, yootiri maŋ kuyaa moo ye de. Keebaa, bari niŋ i ko a ye yootimoo, a ka a dimiŋ ne de. Bari niŋ i ye a yooti, a ka diyaa a ye. Fo te. Ok, i ye a loŋ niŋ i be baa ye, i ka nete kuloo le fandi a ye sinsiŋ kono. Bari Umaru, ŋa kacaaloo jaŋ ŋa taa. Sembe kacaaloo le jaŋ, bari sabali. I ye a loŋ, n lafita le jaŋ niŋ Jaare Sunkaroo. Ŋa a fanaŋ ŋa nomoɲoo soto. Haa. So, n lafita wo le la. Because i ye a loŋ, diyaamoo ka siyaa, anduŋ i ye a loŋ, ŋa a loŋ, niŋ m buka lafi ŋa a moyi, Boora maŋ futuu. I ye a loŋ, ɲiŋ bankoo moolu la diyaamoo ka siyaa le. Boora maŋ futuu, i ye a miira kee tombaalu te baŋ. Hani bari i ye a loŋ, sabali yoo. Hadamadiŋ. Because i ye a fo moo jamaa, niŋ i maŋ futuu ɲinaŋ, i ka a fo kaari. Aniŋ m bari foloo sabali. A maŋ sanji 2 sii. Sanji, wo siyaata sanji 3 ti le. Bari n ko, a maŋ sanji 2 sii. He, Boora siyaata nte le. Nte siyaata. I be saŋo penturi la niŋ m be looriŋ. Haa. Bari i ye a loŋ ko fanaŋ Umaru ɲolu siifaalu be ko miŋ. I ye a loŋ niŋ bina kaloo warata tulu fitoo ti, ate ka a miira ate le siyaata tuloo ti. Binoo ka soroŋ ne, bari kuŋ niŋ tuloo le ka finaa. Umaru ɲolu mu wolu le ti. Bari so ite le siyaata de. A naa siyaata. Non, nte siyaata. Bari a maŋ boyi de. A tambita. A tambita. Sabali, n ko i be saŋo penturi la niŋ. Sabali, bii m be 42. Yoo, i lankata le. Saayiŋ niŋ nte moo de, so, bari Umar be daamiŋ bii. Ala maŋ nomoɲoo kuwo sooneeyaa la. Allahumma amin ya Rabbi. I ye a loŋ niŋ alternative siyaata ka choice ke, a fanaŋ ka koleyaa. Hani a maŋ kooti miŋ mu. Non, i ye a loŋ fanaŋ, n lafita kuma kiliŋ fanaŋ fo i ye le. Mandinkoolu ko niŋ woo ye a woo ye moo moo taa, i dunta ɲoo boriŋ tuluŋ kono, way mbaa dendeŋ bee bondi la jee. Nka, a ye wo jamaa je. Hee. I ye Gambiyanoolu je, niŋ i ye i dundi kuu to, Gambiyanoo te saamuta ɲoo to. Niŋ i ko ŋa jimi, ŋa baajiyo miŋ, foloo kana jimi. I be fili la jee le. Hoy, m bataata le. So, Sabal. Ɲiŋ kodi fas beteyaata, a diyaata. Alamaa n na sunkari siyaa la, Ala kana ɲiŋ ke n daŋ sunkari ti. Amiin Allah. Layla kumoo horomoo to, Makka niŋ Madina horomoo to, ɲiŋ ɲimmaa horomoo to. N na bankoo fanaŋ, Ala maa duŋ n na bulu kendoo kono. Ala maa bondi la bulu jawoo kono. Ala maa duŋ n na bulu kendoo kono. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a daŋ. N na taamalaalu minnu fanaŋ be wula la, Alamaa Ala ye i to siima, a baa niŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo la. Kiilaa ɲimmaa horomoo kaŋ, n na moo ɲimmaalu horomoo kaŋ, baalaa faalaa. N na alfaa kendoolu la duwaa jaaboo kaŋ, aniŋ n na Allahumma saloo fanaŋ, Alamaa Ala ye wolu bee jaabi, n ka duwaa ke jaŋ. Alamaa n na bankoo, Alamaa n kontaŋ kala fitinoo la. Corruptionoo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a daŋ. Baawo Mandinkoolu ko niŋ kuŋ kuntuta ɲaadii miŋ ka kuŋ faa le. Corruptionoo minnu be a kuwo baara kaŋ, Alamaa Ala ye daŋ ke i la maraloo la. Kaatu Gambia ka taa ɲaamiŋ, kuluŋ ne mu jibataa la. I ye a je Mandinkoolu buka soŋ bula la ɲaamaatoo la kuluŋo la. A maŋ ke a buka sembe de. A sembe dulaa le ka mani. Ala maŋ na sunkari siyaa la. Sabali. Ɲaamaatoo kuluŋ kana bula. Sabali, m baduŋ fanaŋ ŋa naa duwaa i ye. Ala maŋ janniŋ, Ala maŋ na tolu timma la. Allahumma amin ya. Ala maŋ jaari niŋ ɲoŋ tumoo teema, i fanaŋ ŋa nomo ɲoo naati. Amin. Ala maŋ tanka la maloo la. Ala maŋ tanka la bonoo la. Ala maŋ tanka la bonoo la. Ala maŋ tanka la fuwaareyaa ma. Alamaa Ala ye n so siimaayaa la. Aniŋ labankuu ɲimmaa. Ala maŋ mee la Côte d'Ivoire ke la wulaaroo. Côte d'Ivoire fanaŋ bula. Bari niŋ ko de. Aha, sabali. Naam. Salutoo be lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu ye. I la followers olu siyaata le. Alaaji Bora, n be a tentu la Maajaye, n na moo le. Yeah. I ye a loŋ, Mandinkoolu ko niŋ boroo maŋ mee, koma tuulaa buka loo. N na dindiŋolu siyaata Gambia le. Aduŋ dindiŋ borilaa be a samba keɲoo kono. Alaaji Bora, n be a tentu la, n be a jayi la. A ye n na yaafaa saa, Alamaa Ala yaafaa saa. Bintaŋ bere kono ɲoo woriŋo. Aniŋ kiyankoolu ye wo. Bari i kumbuti kiloo be fete. Alaaji Bora ye kuma le fo bii de, Omar Wali. A ko i ko ma le, bari m be i la kumoo le de. A ko baatiyolu ye i la baa je le. Baatiyolu ye i la baa je le. Omar ye a loŋ. I ko baatiyolu ye i la baa je le. Baatiyolu ye i la baa je le saayiŋ. Baa jaajoo le mu baŋ fo baa ɲaadii? A bee loŋ, baa warankoo bi jee, baa jaajoo bi jee, baa yeroo bi jee. Baa wo baa si hani minaŋ faŋo bi jee. Minaŋ faŋo bi jee. Anduŋ niŋ waati minaŋ subu kuwo wo le be n na de. Anduŋ ŋa danna doo loŋ, n ka a ye naa si maakoyi noo kiliŋ to. Haa. Bari i be kesoo le dii la a la. A ko, ano wo maŋ ɲaŋ, wo maŋ koleyaa. Haa, niŋ i ye kesoo dii a la doroŋ a be a faa la. Yoo, silaŋ kay. Baatiyolu ye i la baa je le. Sabali, ŋa a miira hakilimaalu le taa mu wo kumoo ti. Ŋa a miira de. Kay, saayiŋ naafiloo le mu. Bari. So, fo waati doo. Nte be ali bula la le. Okay, thank you so much. Ala barka baake.